tere hommikust kõigile. Minu võimalus on rääkida Statistikaameti andmetest ja eeskätt just sellest, et mis on siis kogutud või kogutakse puuetega inimeste kohta. Järgmine slaid. Võib veel edasi minna. Just. Statistikaamet, kui ta statistikat kogub, siis selle aluseks on riikliku statistikprogramm. Ja see koosneb põhimõtteliselt kolmest jaotusest. On tööd, mida tehakse Euroopa Liidu määruste alusel, ehk siis Euroopa Komisjon annab ülesande Euroopa Statistikaametile teha teatud teemadel statistika kogumine ja metoodikate ja definitsioonide ühtlustamine, et riigid oleksid võrreldavad. Ja teine on siis see, mis on meie enda sisemised vajadused, ehk Eesti inimeste ja tarbijate vajadused on need siis arengukavade, strateegiate ja muud sellised näitajad. Ja kolmanda osa moodustavad erinevad rahvusvaheliste organisatsioonide näitajad, näiteks Rahvusvaheline Tööorganisatsioon, Rahvusvaheline Majandus- ja Koostöö, organisatsioon OECD ja nii edasi. Neid statistikatöid tehakse põhimõtteliselt kolme andmeallika põhjal. On registriandmed, siis uuringud sellises klassikalises võtmes, et küsitakse konkreetsetelt inimestelt, sihtrühmadelt nende teemade kohta infot. Ja kolmanda on siis ettevõtete andmed ja seda ka siis osaliselt registriandmed, aga osaliselt ka küsitakse ettevõtetelt siis erinevat infot. Ja need andmed avaldatakse avalikus andmebaasis. Ütlen kohe ära, et andmebaasis on ainult väike osa kõikidest andmetest, mis Statistikaametis kokku on kogutud. Ja sellest, mis võimalused tegelikult neil veel erinevate teemade kohta andmed avaldada on. Võib edasi panna. Need rääkisin siin juba, et üks osa, millega andmed kogutakse, on erinevad uuringud. Ja kõige võib-olla sellisemad suuremad uuringud, kus küsitakse ühtlasi ka puuetega inimeste või siis tegevuspiirangute või pikaajalise haiguse kohta, on Eesti sotsiaaluuring, mis on siis peamine allikas, mille järgi Eesti kohta ja ka teistes riikides suhtelise vaesuse infot avaldatakse, aga ka elamistingimusi ja üldse sellist sotsiaalset tõrjutust vaadatakse. Teine suur uuring on Eesti tööjõu-uuring. Samuti tehakse nii Eestis kui teistes Euroopa riikides, tehakse kõiki neid ühte moodi. Ja nii nagu sotsiaaluuringi, siis ka tööjõu-uuring on iga-aastane. Ja siin siis on põhitähelepanu tööturu teemadel. On siis see, et kui palju inimesed töötavad, kui paljud on töötud, kui paljud on mitteaktiivsed, miks nad on mitteaktiivsed. Ja selliste tööolude kohta ka, et kas on võimalik valida näiteks paindliku tööaega või kas on näiteks võimalik kasutada näiteks lapsehoiu teenust või selle puudumise tõttu näiteks ei olda aktiivne tööturul. Ja sarnaselt Eesti sotsiaaluuringule, siis ka siin uuringus on eraldi küsimus selle kohta, et kas on inimesel tegevuspiirang. Eesti sotsiaaluuringus küsitakse ka pikaajalise haiguse olemasolu. Eesti tööuuringus seda praegu veel ei tehta. Kolmas oluline allikas on leibkonna eelarvuuring, kus siis saame teada erinevate leibkondade kulutused, nende eelarve, ka leibkondade koosseisu elamistingimuste infot. Siin küsitakse ka tegevuspiirangu kohta, aga seda uuringut ei tehta nüüd igal aastal. Et Euroopa riikides tehakse iga 5 aasta tagant ja Eestis praegu on nüüd sagedus iga 2 aasta tagant. Ja neljas uuring, mida ka Euroopa Liidus ühtselt tehakse, on Eesti tervise uuring,
ja seda tehakse nüüd koostöös Tervise Arengu Instituudiga ehk TAIga ja on osa siis sellisest laiemast Euroopa tervise statistika indikaatorite süsteemist ja kogumismeetoditest. Ja siin nüüd on keskmes, võib korra tagasi minna, on keskmes siis tervise seisund väga laialt. Ühtlasi küsitakse ka pikaajalise haiguse olemasolu ja tegevuspiiranguid, aga siin on ka väga detailne küsimustik erinevate krooniliste haiguste ja nende esinemise kohta. Samuti kuivõrd kasutatakse erinevaid tervisejõuteenuseid. Nüüd võib edasi minna. Infotehnoloogia leibkonnas on samuti üks Euroopa Liidus kõikides riikides tehtav uuring. Ja siin uuritakse seda, et kuidas ja milleks inimesed kasutavad arvutit ja internetti. Ja ka siin on teatud küsimused, mille puhul on võimalik näiteks vaadata ka seda, et miks näiteks internetti kasutatakse, et näiteks saada infot teatud tervise aspektide kohta või et näiteks, et kasutatakse e-poodide teenuseid sellepärast, et näiteks, et on füüsiline puue ja see võimaldab võib-olla paremini ligipääsu. Ei ole väga põhjalikult siin näiteks tegevuspiirangute infot ja pikaajalise haiguse olemasolu, kuid teatud info siiski on. Kultuuris osalemise uuring on ainult Eestis tehtav uuring, et siin me võrrelda teiste riikidega ei saa, aga siin on näiteks sellised küsimused, et uuritakse, et kas näiteks teatris käiakse ja kui käida, et kas seda ei tehta selle tõttu, et tal on näiteks krooniline haigus või tervise probleem või puue näiteks. Et seda siis Eestis tellib Kultuuriministeerium ja tehakse iga 2 aasta tagant. Tööelu uuring on samuti Eesti enda uuring ja siin on töö ja tööaja korraldus, tähelepanu samuti töö tervishoiul, töötajate arendamisel ja erinevatel töösuhete vormidel ja ka ebavõrdse kohtlemise ja diskrimineerimise aspektidel. Selle algatajaks ongi Sotsiaalministeerium ja tehakse seda iga 6 aasta tagant, teeb seda Statistikaamet ja siin küsitakse nii tööandjaid kui töötajaid ja uuritakse ka seda, et kuivõrd on inimene tunnetanud ebavõrdset kohtlemist ja näiteks üks selline aspekt, mida uuritakse, et kas selle aluseks on olnud puue või pikaajaline tervise probleem. Siis veel üks oluline andmeallikas on ajakasutuse uuring, kus siis põhitähelepanu on sellel, et kuidas jaguneb aeg meie igapäevategevuste vahel, kui palju tehakse oma ajast siis tööd, mille eest saadakse tasu, kui palju tehakse majapidamistöid, kui palju jääb aega vabale ajale ja muude tegevustele, millised erinevused näiteks sellisel ajajaotusel on, kas meeste ja naiste vahel või siis lastega, lasteta leibkondade vahel või ka näiteks saab võrrelda seda, et kuivõrd erineb siis selline ajajaotus näiteks inimeste vahel, kellel on pikaajaline haigus ja kellel ei ole. Ja tehakse seda uuringut iga 10 aasta tagant ja praegu on just viimane uuring nüüd läbi viidud, aga tulemusi veel avaldatud ei ole, et varsti-varsti on tulemas. Võib edasi minna. Nüüd, kuna hästi paljud nendest uuringutest tulevadki kohustuslikuna Euroopa Liidust, siis on võib-olla oluline välja tuua ka see, et millised definitsioonid on üldse kasutusel, kui me räägime puude statistikast Euroopas. Põhiline ja peamine on tegevuspiirangu definitsioon, et mil määral viimase 6 kuu jooksul on olnud tervise probleemi tõttu piiratud igapäevategevused. Ja siin arvestatakse siis tegevuspiiranguga inimesteks need, kes siis ütlevad, et tema tegevused on oluliselt piiratud, kuid mitte oluliselt. Ja mõõdetakse siis juba rahvusvaheliselt tuntud kaali instrumendi järgi siis.
Samuti on need küsimused siis nagu juba öeldud näiteks Eesti sotsiaaluuringus, Eesti terviseuuringus ja ka mujal näiteks leibkonna eelarve uuringus ja tööuuringus. Et siin pole tasub öelda, et Eesti statistikamet on väga tubli olnud, et meil on see küsimus sees ka leibkonna eelarve uuringus ja tööuuringus, aga teistes riikides veel ei ole, et ei ole olnud kohustuslik tunnus. Siis teine, kuidas defineeritakse, on siis pikaajalise haiguse või terviseprobleemi olemasolu. Ja pikaajaline haigus on siis ka ühtlasi siis selline krooniline haigus ja et on kestnud siis või kestab siis üle 6 kuu. Ehk siis kui aasta kohta küsitakse, et siis üle poole aastast. Ja need küsimused on siis olemas siis nii terviseuuringus kui sotsiaaluuringus ja lisaks Eestis ka siis eraldi veel leibkonna eelarve uuringus. Võib edasi minna. Siis definitsioonides on veel ka selline pikaajam nimetus selle kohta, et kas on olemas teatud raskused siis nii-öelda põhitegevuste tegemisel, et on siis raskused siis näiteks kuulmisel, nägemisega või liikumisel või muudes sellistes kõige olulisemate tegevusvaldkondades. Ja seda on uuritud eraldi sellistes tööuuringutes, aga väga sellist detailset küsimustikku ei ole siiamaani veel lisatud mujale. Välja arvatud siis Eesti terviseuuringus uuritakse siis terviseaspekte põhjalikumalt. Ja siis viimane, mida Euroopa Komisjon puude statistikas siis veel eristab, on inimesed, kellel on siis tööelus tervisest või põhitegevuse takistusest tingitud piirangud. Et seda siis kasutataksegi puuetega inimeste tööhõive mõõtmisel. Ja kui ingliskeelseid mõisteid kasutada, et siis kõiki neid nelja, mida ma mainisin, kõike nimetatakse laiemalt siis nii Euroopa Statistikaameti lehekülgedel kui Euroopa Komisjoni lehekülgedel sellise suure laia mõistena disability, ehk siis eesti keeles kõige lihtsamalt öeldes puue. Ja lisaks nendele mõistetele siis veel on Euroopas selline sotsiaalkaitse kulude hindamise süsteem, keerulise nimega ESPROS, mille raames siis vaadatakse just kulutusi erinevate valdkondade kaupa, et üks sellest siis on puuetega inimestele tehtud kulutused, et siia lähevad siis erinevad sotsiaaltoetused, meie vana töövõimetuspension, aga ka töövõimetoetus ning erinevad teenused, mis siis puuetega inimestele on otseselt suunatud. Et siis sellega võrreldakse siis ka riikide siis selliste tuge sihtrühmadele. Võib edasi panna. Aga et iga andmekogumisega on alati selliseid puudujääke, siis nii on ka Euroopa statistikasüsteemis ja ka tegelikult Eestis sellised probleemid, mis puude või puuetega inimestega siis nende kohta infokogumisel siis on. Et kõige suurem võib-olla küsimus on see, et kõik need erinevad isikuuuringud ei hõlma üldse neid inimesi, kes elavad alaliselt institutsioonides. Et nende kohta info jääb välja. Et küsitakse ainult nendelt, kes elavad siis koduses keskkonnas, on leibkonna alalised liikmed. Kui ta ajutiselt on 6 aega haiglas, siis ta loetakse leibkonna liikmeks, aga kui ta näiteks on juba üle poole aasta näiteks hooldushaiglas või hooldekodus, siis jääb ta sellest uuringust välja. Samuti on küsimus selles, et kuidas mõõta laste, veamiselt siis alla 15-aastaste või alla 16-aastaste siis olukorda. Et kõik need uuringud hakkavad siis küsitlema inimesi alates vanusest kas 16 või 15. Ja nüüd on Euroopa Statistikametil siis plaan, et hakata edaspidi iga 3 aasta tagant eraldi siis laste tegevuspiiranguid uurima. Kuidas see täpsemalt toimuma hakkab, veel ei tea, aga plaan on. Siis
kindlasti tekitab palju segadust ka defineerimise küsimus, et nagu ma juba enne ütlesin, et on mitu erinevat määratlust, et sõna puue või disability statistikas võib tähendada siis nii mitut erinevat asja, et alati peab vaatama hoolega, mis selle metoodika taga on. Et peamiselt siis tegevuspiiranguga inimesed, aga ka pikaajalise haigusega ja nagu ma mainisin, siis raskused vähemalt ühes põhitegevuses või hoopis piirangud tööelus. Need andmed on kõik enesehinnangulised, ehk iga inimene, kellega siis seda küsitakse, kellega küsitakse, võib siis oma tegelikult seisundit nii üle hinnata kui ala hinnata. Et kahjuks siis tema selline ei pruugi kattuda sellega, mis on temale antud siis selline meditsiiniline võib-olla tervisehinnang. Ja ütlen kohe ära, et ega see ei peagi tegelikult alati kattuma, et ma usun, et on oluline teada ka seda, kuidas inimene ise ennast tunneb, et alati ei pea olema võib-olla diagnoos nii-öelda seal aluseks, et ka see on oluline. Aga et siin kõrval siis Eestis siis ongi võimalik siis veel uuringute andmetele juurde vaadata seda, et kas inimesel on sotsiaalkindlustusameti andmetel ametlikult puuderaskusaste või siis näiteks töötukassa andmetel vähenenud töövõime. Ja siit edasi, et siin aastate eest erinevate osapoolte koostöös sai algatatud statistikametiga eraldi statistikatöö, pealkirjaga siis puuetega inimeste lõimumine. Ja selle eesmärgina sai too aeg kokku lepitud, et selle eesmärgiks on mõõta siis puuetega inimeste toimetulekut, nende kaasatust, et nii tööellu kui laiemalt üldse ühiskonda, uurida ajakasutust ja tervislikku seisundit. Ja need andmed on siis avaldatud eraldi statistikameeti avalikus andmebaasis ja paiknevad nad siis tervise teemal. Et ütlen kohe ära, et siin see aasta tekkis meil statistikametiga diskussioon andmete kasutamise üle, et nad vaatasid andmetabelite vaatamist ja allalaadimisi ja siis tekkis küsimus, et kas need andmeid on ikka vaja avaldada. Ja leppisime siis kokku nendega, et need on väga vajalikud andmed ja et see statistikatöö ongi selleks ju tehtud, et suurendada teadlikkust ühiskonnas ja tegelikult need andmed on ainult võib-olla jääme tipp, mis neil avalikus andmebaasis üldse üleval on. Ja võib siit edasi panna. Ja kui nüüd rääkidagi siis sellest, et mis andmed statistikamete andmebaasis on ja kelle kohta, et siis võib leida sealt erinevaid need definitsioone. Et kui Euroopa statistikameti definitsioonidest ma rääkisin, et pikaajaline haigus, tervisepiirangute olemasolu, siis Eesti enda andmetes on meil siis võimalik veel vaadata siis nii-öelda ametliku registriandmete järgi veel inimeste olukorda. Et on siis kehtiva puuderaskusastme olemasolu, töövõime ka inimesed, ehk siis vana püsib töövõimetus ja siis veel osaline või puudub töövõime. Ja kokku siis nii need töövõime ka inimesed kui vähenenud töövõimega inimesed või osalise töövõimega inimesed näiteks või puuduva töövõimega, et on siis koondnimetus vähenenud töövõime. Ja miks registriandmed on võib-olla oluline välja tuua ongi, et need võimaldavad erinevate uuringute andmeid siis nii-öelda laiendada. Et kui näiteks uuringutes ei küsita võib-olla tegevuspiirangute või pikaajalise haiguse olemasolu, siis inimese andmetel on võimalik alati juurde lisada sotsiaalkindlustusametist ja töötukassastist andmed just nende puude ja vähenenud töövõime määramiste kohta. Ja siis on võimalik siis neid erinevaid valdkondade andmeid avaldada siis ka siis nii puudega inimeste kui siis vähenenud töövõime kohta. Ja see tegelikult tähendab ka mitte ainult isikuuringute andmete sellist ühendamist, vaid see võib tähendada ka näiteks muude registriandmetega kokkupanekut. Et joonisel või slaidil mul ei ole seda küll toodud, aga et näiteks, et tegelikkuses, kui on selline tellimus soov, et siis statistikaamet saab ühendada näiteks
andmed selle kohta, et töötamise register Makse- ja Tolliametis, et millistel ametialadel näiteks puuetega inimesed töötavad. Et selline võimekus on olemas. Võib edasi panna. Ja kust need andmed Statistikaametist on leitavad? Et võib-olla see pilt on natukene väike, aga ma püüan rääkida nii-öelda samm-sammult, kuidas jõuda siis nende andmeteni, mis on puuetega inimeste lõimumise all praegu avaldatud. Et kui minna Statistikaameti kodulehele, siis on selline kastike, et avasta statistikat ja seal esimene koht on andmebaas. Ja kui siit nüüd edasi minna, siis avaneb selline statistika andmebaasi lehekülg, kus on kirjas siis erinevad valdkonnad kõigepealt, aga ka selline otsingu lahter. Ja kui ei oska või ei tea, kust valdkonnalt otsida, siis soovitan siia otsingu lahtrisse kirjutada erinevaid märksõnu, näiteks puue või tegevuspiirang või pikaajaline haigus, et siis ta kuvab ette need tabelid ja need andmed, kus kohas selline märksõna on olemas. Tõsi, sellel otsingul on võib-olla teatud puudused, et alati ta ei pruugi vastet anda, kui näiteks tabelis või näite nimetus on näiteks mitmuses või käendes, et siis võib seda proovida erinevalt siia sisestada. Aga kui siit täpsemalt edasi minna, siis puuetega inimeste lõimumise andmed on sellise teemabloki on nagu sotsiaalelu ja sealt omakorda on tervise teema valdkond. Et siin tõsi, mulle tundub endale, et ta võiks olla paremini võib-olla esile toodud, aga seda ilmselt on meil mõistlik ühiselt rääkida Statistikaametiga, et kas see tulevikus võiks olla võib-olla mitte tervise blokki all, vaid võikski olla eraldi näiteks puuetega inimeste teema. Aga tervise all on siis kolm valdkonda, et arstiabi kättesaadavus, tervise seisund ja puudega inimesed. Et tervise seisundi all on siis näiteks terve elatud eluaastad, kui siis ka võib-olla erinevate haiguste esinemissagedus ja arstiabi kättesaadavus siis ka uuringuandmetel, kuidas inimesed siis tunnetavad, et kas ta sai eriarsti juurde, perearsti juurde või hambaarsti juurde näiteks. Aga kui siit edasi minna, siis need puuetega inimeste statistika omakorda jaguneb siin praegu viide teema kaupa, et puuetega inimeste ajakasutus, toimetulek, tööhõive, siis leibkondade selline andmestik ja üldandmed. Et need üldandmed on siis tõesti need, mis nüüd tulevad siis Sotsiaalkindlustusametist ja Töötukassast ja kus on siis näiteks puude määramiste info või vähenenud töövõime määramised. Aga kui siit edasi minna, siis täpsemalt vaadates nüüd näiteks puuetega inimeste tööhõivete, puuetega inimeste olukorda tööturul, et siis siin on kolm erinevat tabelit praegusel hetkel ja iga nende tabeli all on siis erinevaid siis tööturu näiteid avaldatud. Ja siit võib edasi minna. Et siin tööturu valdkonna all on võimalik siis vaadata nii siis kõikide inimeste andmeid tööturul kokku. Ehk siis nii need inimesed, kellel on puue või ei ole puuet või on töövõime vähenemine või ei ole. Ehk siis võrrelda siis nii-öelda kogu elanikkonnaga või siis Eesti keskmisega. Ja siis on olemas siis puuetega inimesed, tegevuspiiranguga vähenenud töövõimega inimesed. Et nagu ma ütlesin, siis vähenenud töövõimega inimesed võtavad siis kokku siis vanasüsteemi töövõimekaoga, keda meil küll järjest on vähem, kuna ümber hindamine Töötukassas on juba valdavalt toimunud, aga siiski mõned veel on ja siis puuduva või osalise töövõimega inimesed. Ja sinisega olen siin teinud siis märkinud ära praegu need, mida olen järgmisel paaril joonisel ka eraldi välja toonud.
ja siit edasi . Tööturu valdkonna näitajatest saab vaadata siis nii inimeste arve , kui palju inimesed on üldse tööturul ehk tööjõud , mis on siis nii tööga hõivatud inimesed kui töötud kokku . Saab vaadata , kui palju on mitteaktiivseid , kui suur on siis tööjõus osalemise määr , kas siis kogu vanuserühma peale või erinevates vanuserühmades , kui palju on tööga hõivatud ja töötuse määr . ja töötuse määr on siis siin üldine töötuse määr , mis ei tähenda , et inimene peab olema Töötukassas kindlasti arvel , vaid see on siis uuringu andmetel , et inimene ütleb , et ta on töötu , aga ta otsib tööd või on siis valmis ka tööle asuma . et sellise rahvusvahelise määratluse järgi ja valdav enamus nendest on ka siis Töötukassas arvel , aga on ka neid , kes siis Töötukassas ei ole ja aga on siis ise aktiivselt tööd otsimas . ja vanuserühmade lõikes on ka andmed olemas , et siin 15-74 selline tavaline tööturu näitaja kui ka siis erinevaid muid kombinatsioone . ja lisaks on veel 20-64 aastaste hõivatute arv siis tegevusalade , majandussektorite ja ka ametiala sellise suurema rühma järgi siin avaldatud eraldi . võib edasi panna . aga mina tõin siia joonisele välja nüüd tööhõive määra , mis on üks põhilisemaid tööturu näitajaid ja võrdlusena siis nii puuetega inimeste , vähenenud töövõimega inimeste kohta , mis on siis tugineb registriandmete infole ja siis enesehinnangulisele tegevuspiirangule infole . ja võrdluseks ka siis nii-öelda elanikkond vanuses 16 kuni pensioniga siis ka kokku , et mis on see tööhõive määr . ja see on siis see joonena siin tulpade peal ja tööhõive määr siis rohelisel taustal sinna peale märgitud . et kui seda joonist nüüd vaadata , siis mis siit järeldada saab , et puuetega inimeste , kellel on siis puue ametlikult Sotsiaalkindlustusameti järgi puue , et nende tööhõive määr on oluliselt madalam kui nendel , kellel on siis vähenenud töövõime või tegevuspiirang . et tegevuspiiranguga inimeste tööhõive määr on siin võrdluses kõige kõrgem . ja see on läbi aastate kogu aeg niimoodi ka olnud , et nendel läheneb see kõige enam siis Eesti nii-öelda keskmisele . ja kindlasti siin eelmine aasta on meie tööturu olukorda muutnud ja näha on , et meie tööhõive näitajad on siis kõikides gruppides tegelikult vähenenud , väiksemaks muutunud siis . ja see ei ole siis omane ainult puuetega inimestele või vähenenud töövõimega inimestele , et see on üleüldse ka Eestis tervikuna olnud trend , et ehk siit mõnevõrra saab vaadata ka seda , et see eelmise aasta olukord majanduses ja üldse maailmas , et see ei puudutanud võib-olla konkreetsemalt puuetega inimesi , vaid üldse laiemalt kogu ühiskonda , et ta mõjutas kõiki , et ei olnud ühte gruppi nii-öelda siit selles võrdluses rohkemal määral kui mõjutanud . võib edasi minna . teine näitaja ongi töötuse määr ja samamoodi , et siit saab siis omakorda vaadata , et millised võrdluspilt meil tekib , kui me võrdleme puuetega inimesi ja tegevuspiiranguga inimesi või vähenenud töövõimega inimesi . et kõikide nende mainitud kolme gruppi puhul on töötuse määr oluliselt kõrgem kui Eestis siis keskmiselt selles vanuses . küll on näha , et kõige madalam töötuse määr on tegevuspiiranguga inimestel , mis on omakorda siis üsna loogiline , kui eelmisel joonisel oli tööhõive määr nende seas kõige suurem . ja vähenenud töövõimega inimeste puhul on siis olnud selline aastate lõikes võib-olla selline erinev seis võrreldes puuetega inimestega , et kui 2017 oli kõige kõrgem töötuse määr just nimelt puuetega inimeste seas ,
15,7% ja vähenenud töövõimega inimeste seas oli sel ajal 13,4%. Siis 2020 on olukord. Nii, vahepeal vist mikrofon läks kinni kuidagi. Ma loodan, et on kuulda. Et 2020 siis on siis vähenenud töövõimega inimeste töötuse määr siis 1% võrra kõrgem kui näiteks puuetega inimestel. Aga samas, kui vaadata, siis tegelikult Eestis keskmiselt töötuse määr eelmine aasta oluliselt kasvas, et see kasv oli kõiki sihtgruppe tegelikult puudutav. Ja lähme siit edasi. Majanduslik toimetulek on võib-olla kõige nii-öelda rikkalikum andmestik. Siin on hästi palju erinevat infot ka kombineeritud siis juba tervise seisundi infoga, mis siis on uuringus inimesed ise saavad öelda. Võib-olla läheb siit kohe edasi, et ma ei hakka neid siit. Et samamoodi on erinevate gruppide kohta võimalik siin vaadata, et nii nagu ennegi, et puudega ja puudete inimesed kokku. Et kahjuks on statistikumeeti andmebaasis need nimetused natukene vahel erinevad eri valdkondade all. Et siin on ta niimoodi nimetatud, et puudega ja puudete inimesed, et tegelikult on siin mõeldud kõik kokku, kogu elanikkond vastavas vanuses. Siis saab siin vaadata nii nagu töövõime puhul eraldi puudega inimesi, vähenud töövõimega inimesi, aga ka tegevuspiiranguga inimesi. Ja lähme siit edasi. Toimetuleku näitajates siis on võimalik vaadata erinevaid vaesuse näitajad. Et suhtelise vaesuse määr, mis peegeldab sellist sissetulekut ebavõrdset jaotust, absoluutse vaesuse määr, aga ka sellised materiaalse ilmajäetuse näitajad, mis lihtsustatult öeldes tähendavad seda, et inimesed uuritakse, et kas ta saab majanduslikult endale võimaldada teatud asju või tegevusi ja kui ta seda teha ei saa, siis või millises, kui ta teatud ulatuses seda teha ei saa, et siis loetakse, et ta on materiaalselt ilmajäetud. Ja samuti saab vaadata seda, et kas ja kuivõrd erinevad toetused ja hüvitised mõjutavad siis vaesuse määra. Et see on siin pealkirja all suhtelise vaesuse määr enne sotsiaalseid siirdeid. Et need sotsiaalsed siirded on selline keerukas mõiste, aga lihtsustatult tähendab ta tegelikult kõiki rahas makstavaid hüvitisi ja toetusi. Ja saab sellised majanduslikke näitajad vaadata erinevate peamiste vanuserühmade lõikes, aga ka soopõhiselt. Ja lisaks on veel suhtelise vaesuse puhul võimalik siin välja tuua ka erinevad nii-öelda vaesuspiirid ja vaadata selle järgi, et kui paljud inimesed oleksid siis sellisel juhul vaesuses või mitte. Lähme edasi. Nii, et üks põhiline näitaja, mida Euroopas kasutatakse, on siis suhtelise vaesuse määr ja püüdsin ka siia joonisele kokku panna siis nii puudega inimesed, vähenud töövõimega inimesed kui tegevuspiiranguga inimesed ja võrdlusena siis kogu elanikkond siis kokku või siis vastavas vanuses kokku. Ja suhtelise vaesuse määr on siis üks väheseid näitajad, mida on võimalik siis avaldada ka laste kohta ja näiteks ka vanemajaliste kohta. Et siit tegelikuses on näha, et näiteks puuetega laste suhtelise vaesuse määr on mõnevõrra kõrgem kui Eestis kõikidel lastel kokku. Ja samas tuleb ka, et näiteks puuetega inimeste vaesuse määr just vanemas eas on mõnevõrra suurem kui näiteks 65-aastastel üldse Eestis kokku.
kõige võib-olla sellisem suurem erinevus tulebki siin , et kui vaadata , et puuetega inimesi ja võrreldes näiteks vähenenud töövõimega , siis tööealisi näiteks , et siis on näha , et siin puuetega inimeste vaesuse määr on mõnevõrra suurem kui näiteks vähenenud töövõimega . samas tulevad ka siin erinevused just ka tegevuspiirangutega inimeste suhtes , et kus on ka tegelikkuses näha , et ka nende näitajad on võib-olla kokku näiteks kehvemad kui näiteks vähenenud töövõimega inimestel . ja samas kui rääkida 65-aastastest , siis pensionäride puhul näiteks vaesuse määr ongi üldse kõikides sihtrühmade lõikes , et vaadates siis kas puudu olemasolu , tegevuspiirangute olemasolu kahjuks kõige suurem . ja mis veel on võib-olla oluline öelda , et sellist vaesust mõõdetakse tagasiulatuvalt . et alati tasub silma peal hoida , et mille kohta see andmestik käib . et Eesti Statistikaamet avaldab siis selle järgi , millise aasta kohta sissetulekuid uuritakse . ehk siin 2019 sissetulekuid , et neid siis uuritakse 2020. aasta uuringus . võime edasi minna . nagu juba ütlesin , siis saab vaadata ka sellist toetuste mõju ja siin püüdsin joonisele tuua näitlikkuseks , et kuivõrd palju kõik erinevad toetused ja hüvitised siis mõjutavad meil näiteks puuetega inimeste vaesust ja seda siis ka erinevates vanuserühmades , et 0-17, 18-64 ja 65+. ja toetuste hüvitiste puhul eristatakse sellist kahte jaotust , et hüvitised koos pensionitega ja ilma pensioniteta . ja seda seetõttu , et Euroopas on leitud , et kuna pension on selline klassikaline vanaduspension on eeskätt selline analoogne sissetulek nagu tööealisel inimesel töötasu , et siis ei ole õige seda alati koos hüvitiste mõjuga vaadata . aga meie oleme alati püüdnud need mõlemad välja tuua , sest tegelikkuses ka see näiteks vanaduspension ühel leibkonna liikmel võib mõjutada tema teiste leibkonna liikmete sellist majanduslikku toimetulekut tervikuna , et see sissetulek on ikkagi leibkonna peale kokku . ja nii me oleme siis alati neid välja toonud . ja see pensioni teema tuleb siit väga ilusasti välja , et kui me vaatame ka puuetega inimesi 65+ vanuses , et siis on näha , et kui me loeme pensionid toetuste hulka või jätaksime välja nad õigemini toetustest ja sissetulekust , siis nende vaesus oleks väga-väga kõrge , ligi 90% juures . aga kui me siis nüüd vaatame , et kõiki muid toetusi , mis ei ole pensionid , siis nende vaesuse määr nende väljajätmisel väga palju tegelikult ei suureneks , et nad , põhjus ongi selles , et nad ei saagi väga palju erinevaid muid toetusi juurde . mis siit tuleb välja , on see , et kõige võib-olla on näha , et näiteks , et puuetega inimeste vaesus tervikuna on mõnevõrra suurem kui näiteks puuetega laste vaesus . eeskätt on see siis seotud sellega , et laste vanemad , kui nad saavad töötasu , et siis nende pere sissetulek võimaldab siis nendel paremini hakkama saada . ja kui me vaatame puuetega inimesi kokku , siis väga suure grupi nendest moodustavad siis vanemaealised ja vanemaealiste siis vaesuse määr on juba siis teistega võrreldes palju kõrgem . aga siit võib edasi minna . absoluutse vaesuse määr on siis , vaadatakse siis seda , et kui paljude leibkondadel jääb siis sissetulek alla absoluutse vaesuse piiri ehk alla elatusmiinimumi . ja absoluutse vaesuse määr on Eestis nii palju vähenenud , et 2019 oli see 2,3% üldse kogu elanikkonnas . ja see tähendab ka tegelikult seda , et
et uuringu andmetes on juba väga raske välja tuua erinevaid vaesuse näitajaid, siis näiteks tegevuspiiranguga inimeste või puuetega inimeste kohta. Et siit on näha, et näiteks puuetega inimesed vanuses 65 pluss, et nende kohta ei olegi siin joonisel midagi. Ja seda seetõttu, et need inimesi, kes uuringus on puudega ja vanuses 65 pluss ja kelle sissetulek jääb alla absoluutse vaesuse piiri, on liiga vähe, et öelda usaldusväärselt, et kui palju on nende vaesuse määr. Et eeldatavalt võib küll eeldada, et nende inimeste arv ja hulk tervikuna ühiskonnas on siis tõesti ka väga väike, aga statistiliste selliste piirangute tõttu siis neid andmeid ei avaldata. Ja see on võib-olla üks murekoht üldse meie statistikas, et uuringu valim, ehk siis see inimeste hulk, kelle käest küsitakse, on natukene liiga väike. Ka näiteks puuetega laste võib-olla olukorra välja toomiseks, et selleks ongi vaja selliseid eraldi uuringuid, mis vaatavad täpsemalt puuetega inimeste olukorda näiteks. Aga mis siit siiski kokkuvõttes võib selle joonise peale öelda, et nii tegevuspiiranguga inimestel kui vähenenud töövõimega inimeste vaesus, absoluutne vaesus on siiski suurem kui kogu elanikkonna seas. Et see on seotud tõenäoliselt sellega, et kui palju on nendes leibkondades inimesi, kes töötavad ja saavad töötasu ja teised ka siis näiteks sellega, et kui paljud saavad ka siis erinevaid toetusi. Ja võib edasi minna. Ma vaatan kelle. Puuetega inimeste absoluutne vaesus on tegelikult ka üks heaolu arengukava eesmärkidest ja selle eesmärgiks on, et aastaks 2024 oleks vaesuse määr langenud 0,3%. Aga nagu just eelnevalt jooniselt näha oli ja ma rääkisin, siis viimased andmed ei võimalda enam näitajat välja tuua. Ehk me võime eeldada, et me liigume vähenemise suunas, aga kuna inimeste arv valimis on tõesti nii väike, siis me täpsemalt võib nii-öelda tõsikindlalt seda alati väita ei saa. Võib edasi minna. Veel, mida tavaliselt vähe räägitakse, aga andmebaasist on leitav info ka selle kohta, et millised on nende keskmised kulutused leibkonna liikme kohta. Ja siin saab vaadata ka seda puudega leibkonna liikme olemasolu järgi. Võib edasi panna. Ja siin on nüüd sihtrühmi nii-öelda vähem, kelle kohta saab vaadata, et ongi puudega liikmega, töövõimekaoga ja tegevuspiiranguga. Et tänast esitlust ettevalmistades siis märkasingi, et Statistikaamet ei ole näiteks lisanud siia vähenenud töövõimega inimesi, et on veel vana nimetusega töövõime kaoga ainult. Võib edasi panna. Ja kulutuste puhul peamised näitajad ongi, milliseid kulutusi siis tehakse, kui palju nii eurodes, kui ka siis saab vaadata seda, et kuidas need kulutused siis jagunevad, et mille peale siis rohkem kulutatakse üleüldse. Ja saab vaadata lisaks ka veel selle järgi, et millised on need nii-öelda kulude nii-öelda grupid, et kui suure osa siis erinevad inimesed siis oma väikeses sissetulekus siis näiteks kulutavad. Võib edasi minna. Ma pandan väga võib-olla kirju joonis, aga tahtsin võib-olla selliseks iseloomustamiseks tuua ühele pildile kõikide leibkondade seas liikmete keskmised kulutused ja siia kõrvale panna ka siis puuetega inimeste ja tegevuspiiranguga inimestega või nende leibkondade siis kulutused. Selline üld pilt eurodes ütleb seda, et kõige väiksemad kulutused liikme kohta on puudega leibkonna liikme ka leibkondades, siis tegevuspiiranguga liikme ka leibkondades ja need jäävad siis oluliselt madalamaks kui Eestis keskmiselt. Et selline vahe on
olenevalt siis , et puudega inimestega leibkondades siis üle 1500 euro aastas . tegevuspiiranguga inimeste seas siis veidi vähem kui 1000 eurot on see erinevus . aga kui vaadata siis neid jaotusi , siis siit on võib-olla oluline välja tuua see , et näiteks nii puudega liikmega leibkonnad kui tegevuspiiranguga liikmega leibkondades on siis kõige suurem osa siis kulutustest minemas toidule ja alkoholita jookidele ja nende puhul siis on see osakaal suurem kui näiteks kõikides leibkondades . ehk selline väga lühikene kokkuvõte siit , et selline põhiline osa kulutustest läheb sellisteks põhivajadusteks . et kõik leibkonnad Eestis tervikuna vaadates , et nendes puhul siis on võimalik kulutada võib-olla rohkem ka teatud muudele asjadele , näiteks vabal ajale . ja teine asi , mis siin tuleb ka välja , on siis selline kulutused tervishoiule või sealhulgas ka ravimitele , et ka see tuleb välja , et näiteks puudega liikmega leibkondades on siis see osakaal mõnevõrra kõrgem . ja võib edasi minna . nagu ma ütlesin , siis siin toimetuleku all on veel ka olemas arstiabi kättesaadavuse info ja selline ka sissetulekute jaotuse järgi info väljatoomine . et just eesmärgiga vaadata , et kas inimesed , kes elavad siis näiteks suhtelises vaesuses , et kas nende terviseseisund on halvem või kas tegelikult ka arstiabi kättesaadavus on siis olemas või mitte . võib edasi minna . ja sarnaselt siin juba eelnevatega , et siin ka saab välja tuua siis puudega inimesed , vähenenud töövõimega , tegevuspiiranguga inimesed ja siis ka eristades puudu või osalise töövõimega või siis vana nimega töövõimekaoga . ja terviseseisundi puhul on oluline , et siin saabki vaadata ainult 16-aastaseid ja vanemaid inimesi , et siin laste infot ei ole . ja saab vaadata terviseseisundit siis nii puude kui soo järgi , saab vaadata erinevaid vanuserühmi , ka pikaajalise haiguse olemasolu ja tegelikult ka seda , et kas ja milline ses ulatuses siis vajatakse kõrvalabi igapäevategevustega toimetulekus . aga võib siit edasi panna . valisin siia näitlikustamiseks sellise just nimelt selle terviseseisundi hinnangu võrreldes sellega , kas inimesed siis elavad allpool või ülevalpool suhtelise vaesuse piiri . et tihtilugu tahetakse või püütakse vaadata just sellist sotsiaalmajanduslikku seisundit ja selle mõju tervisele . et siin tõsi ei saa öelda , et näiteks majanduslik seisund põhjustab terviseseisundi näiteks muutust või halvenemist , aga me saame siis teada , et tol hetkel , kui inimene hindab oma terviseseisundit näiteks halvaks , siis tol hetkel näiteks ta elab siis kas suhtelises vaesuses või ei ela . et mis siit tuleb välja see , et just nimelt need inimesed , kes ütlevad , et tema terviseseisund on halb või väga halb , et neid on nende rohkem seal , kus on , elatakse siis suhtelise vaesuse piirist allpool ja seda tegelikult kõikide gruppide puhul , mitte ainult siis tegevuspiiranguga või puuetega inimeste gruppide puhul , et seda ka siis kogu Eestis kokku . aga väga suur osa on siis just nii , et puuetega inimeste puhul see , et kui elatakse allpool suhtelise vaesuse piiri , et siis nendest väga suur osa ütleb , et tal on ka terviseseisund väga halb , et koguni nendest , kes elavad vaesuses , nendest 58%. Sama on ka tegelikult vähenenud töövõimega inimeste ja tegevuspiiranguga inimeste puhul . ja siin vastukaaluks siis jällegi , et kes elavad allpool vaesuspiiri , et nende seas on siis vähe neid , kes ütlevad , et tema terviseseisund on väga hea või hea . et selline üks asi , mida ka kindlasti oluline vaadata , aga ma liigun siit edasi . Läks tagasi korra . nii , kas see oligi viimane ? üks asi , mida veel siia võib-olla lõppu veel öelda , et
et kõikide need andmebaasis olevate tabelite puhul, et kui seal on see tabeli pealkiri, siis seal järgi on üks kuupäev ka. Et seda kuupäeva on hea vaadata. Just, väga hea. Et seal väikses kirjas, mis sulgudes on, et näiteks siin see sama, kus nool näitab praegu, et see 8. märts 2021 tähendab, et see on see hetk, kus on lisatud uus andmestik juurde, et viimati muudetud. Et kõik need näitajad ei uuene pidevalt ja teine kord, kui ei tea, kui sagedasti uuringud ka tehakse, et siis näed juba siit ära, et näiteks, et siin on uuemaid andmeid, et vähemasti siis võib eeldada, et siin on 2020 olemas ja saab siis uue info kätte, aga kui siin on näiteks aasta 2011 oleks, et siis on selge, et siia pole uut infot juurde tulnud ja ei olegi võib-olla vajalik seda tabelit alati avada. Et siin kohal ma lõpetaksin ja kui on küsimusi või midagi jäi ebaselgeks, et siis väga ootaksin. Ja just, et me läksime siis natuke, no täpselt 5 minutit alustasime hiljem ja siis esimene ettekanne on 5 minutit hiljem ka lõpetatud, et siis meil on praegu umbes 10 minutit küsimusteks, aruteluks, et jah, kas kellelgi on mõtteid, kommentaare, et võib ka chatisse kirjutada. Et võib-olla kui nii kaua kui ei ole, et ma julgen öelda, et kui on soov kasutada statistikaameti andmed, et siis võib alati ka meie käest nõu küsida, et näiteks kuna meie kasutame neid andmeid väga tihti, siis me võib-olla ka isegi teame siin taustal erinevaid metoodikamuudatusi, erinevaid võib-olla võimalusi veel, et kui on soov mõnda teemat uurida või teada saada, et siis võib tegelikult ka koos sellist pöördumist võib-olla ka teha statistikaametile. Ja et ma võib-olla siis küsikski just sellel teemal, et mis on need nagu praktilised rakendusvõimalused, kus neid andmeid kasutakse, kuidas nad aitavad siis kujundama seda võib-olla poliitikat või siis mingi praktikat, mis siis nagu puudutab puuetega inimesi. On teil? Ja et näiteks väga, väga palju nendest andmetest on meil seotud arengukavadega, aga just vaadates siis seda, et kas erinevad sihtrühmad, kas nende olukord on halvem ja kui on, siis kui palju halvem ja kas ja mida siis saame siis muuta. Et näiteks siin praegu ees on meil toimetuleku info, et siit tuleb välja, et puuetega inimeste selline toimetulek on keerulisem kui kogu elanikkonnal. Ehk siin tekib kohe küsimus, et kuidas saaks suurendada siis inimeste sissetulekuid. Kas me saame siis näiteks suurendada inimeste tööturul osalemist? Kas on küsimus selles, et saaks siis kombineerides teatud hüviti sinna juurde lisada? No, tööturu aspektides on väga, väga konkreetsed veel võimalik vaadata just neid mitteaktiivsuse põhjused näiteks, et mis takistab inimesel tööturul osalemist. Et üks asi on see, et kui inimene pöördub juba töötukassasse, et siis juhtumi korraldaja või kliendihaldur siis uurib erinevaid aspekte. Aga teine on ka see, et kui inimesed ei pöördu, et siis mis on need peamised põhjused, et kuhu siis, mida on vaja siis teha näiteks, et ongi, et ka erinevatel sihtgruppidel võivad olla sarnased probleemid, et näiteks kui on tegevuspiiranguga inimene või puudega või kroonilise haigusega, et ka tal võib olla näiteks küsimus selles, et tal on peres veel näiteks lapsehoiu probleem või pereliige, kes vanema seas vajab näiteks hooldust, et selle tõttu tegelikult ei saa näiteks osaleda. Et siis on see, et tegelikult on vaja siis arvestada, et inimesel on sellised mitmeid erinevaid vajadusi, et üks on tema endale, aga teine on siis see, et tema pereliikmetega seonduvalt. Alati ei saa minna siit uuringuandmetest väga detaili, et nad on uuringuandmed ja tihtilugu
ei saa vaadata nii-öelda konkreetset isikut või tema leibkonda detailselt, aga ta annab vähemasti selle, et meil on õigus või soov ja vajadus küsida erinevat ka rahastust näiteks riigis erinevate tegevuste jaoks. Et näiteks ongi see, et inimene ütleb, et on kõrvalabi vajadus, et siis põhjendada, et meil on näiteks vaja suuremat rahastust näiteks kas tugiisiku teenusele või isikliku abist teenusele. Et vastasel juhul oleks meil väga raske seda ka põhjendada. Et eraldi küsimus, et kui hästi see õnnestub, selline taotlemine, aga vähemasti see annab selle olukorra ette. Ma nägin siin küsimus ka siin virtuaalruumis, et regionaalsed uuringud. Regionaalne aspekt on üks kõige keerulisem üldse. Nende uuringute puhul on see küsimus selles, kui palju inimesi küsitletakse. Et kuigi nii Eesti sotsiaaluuringus kui Eesti tööuuringus küsitletakse kokku üle 10 000 inimese, siis see ikkagi ei ole piisav, et saaks näiteks kõikide kohalike omavalitsuste või kohati isegi maakondade lõikes avaldada andmeid. Et näiteks vaesuse määr on üks selline näitaja, mida me väga tahaksime, aga ainult suhtelise vaesuse puhul saab üld andmeid vaadata maakonniti. Ja ka seal ei saa väga detailseks minna, et vaadata erinevaid sihtgruppe, näiteks võtta ja vaadata, et puuetega näiteks lapsed. Et jälle tuleb ette see maht, kui paljudelt inimestelt küsitakse. Et üks mõttekoht on olnud meil, et statistikaametiga mõelda, et kas me saaksime kuidagi registriandmetelt info kokku panna selliselt, et me võiksime sellise alternatiivse näitaja leida, mida saaks kasutada siis ka kohalike omavalitsuste võrdlemiseks. Et see on üks täiesti suur ja omaette statistika töö, aga võib-olla üheskoos näiteks puuetega inimeste teemal või kuidas me kokku lepime nimetusena, et siis võib-olla selleks üks mõttekoht, et üheskoos näiteks küsida ja taodelda, et see on kindlasti üks suur tellimustöö ja selle eest tuleb statistikaametile maksta. Aga kui see on näiteks ikkagi väga vajalik, et miks mitte seda üheskoos mõelda. Siin tuli küsimus chatile. Külli küsib, kas tehakse ka regionaalseid uuringuid? Et päris regionaalseid uuringuid just nimelt selles mõttes ei tehta, et me saame vaadata näiteks tööhõive määra erinevate maakondade või siis suurte piirkondade lõikes. Aga näiteks seda, et me vaataksime nüüd võib-olla, ma ei tea, näiteks ütleme, et Lõuna-Eesti kohalike omavalitsusi ja võtaksime ette, et näiteks puuetega inimesed, tegevuspiiranguga inimesed, mis on nende tööturu olukord, mis on nende sissetulek, et seda me kahjuks ei saa. Aitäh! Tundub, et enam küsimusi ei ole ja meil aeg just sai ilusti täis, et väga huvitav vaade siis sellele statistikale, et ma uurin, kas meie järgmine esineja on siis valmis. Marion Rummo, analüüsi ja statistika osakonna nõunik, kes räägib meile kohteenuste statistikast. Vabandust, enne seda ikkagi veel üks küsimus, võtame veel ühte küsimust, et Tiit Papp küsib, kas leibkonda arvestatakse rohkem kui üks inimene? Aga kui ainult üks inimene elab üksinda suhtelises vaesuses, kuidas arvestatakse seda? Ja ma ei rääkinud väga põhjalikult, kuidas neid näitajad arvutatakse. Et kõik vaesuse näitajad on leibkonna kohta. Et tehakse seda nii, et liidetakse kokku kogu leibkonna sissetulekud kõikide liikmete peale. Ja jagatakse see ära leibkonna tarbimiskaaludega, et see on erinevate vaesuse näitajate puhul mõnevõrra erinevad, aga põhimõte on nendel kõigil üks, et arvestada, et teatud osa on nii-öelda ühist tarbimine ja siis on nii-öelda tarbimiskaalud alla 14-aastastele, üle 14-aastastele ja vanematele ja siis esimesel liikmele. Ja põhimõte on siis see, et kui siis see saadud
nii-öelda tarbimiskaaludega jagatud sissetulek jääb allapoole vaesuspiiri , siis vaene on siis kogu leibkond , et mitte ainult siis üks konkreetne inimene , näiteks et see üks inimene , kellel on tegevuspiirang . ja kui on tegemist üksi elava inimesega , siis tema sissetulek ongi tervenisti siis see , mida võrreldakse siis vaesuspiiriga . aitäh , ma loodan , et siis see vastab sellele küsimusele , aga siis tõesti läheksime edasi järgmise ettekannega , ülevaade kohteenuste statistikast , et Marion Rummo , palun . ja tere ka minu poolt , ma loodan , et te kuulete mind hästi . et ma vabandan , kui ma vaatan teise kohta kui täpselt ekraani , sest mul on siin hea suurem ekraan enda jaoks . aga mina teen siis ülevaate KOV-teenuste statistikast ja toon siia sellised põhilised andmebaasid , kust meie statistikat kasutame ja ise kogume . et alustan kõigepealt siis Sotsiaalministeeriumi enda poolt kogutavatest KOV-teenuste andmetest ja meie kogume siis andmeid läbi kahe veebikeskkonna , S-veebi ja H-veebi . Need keskkonnad on suhteliselt vananenud , aga ajavad siiani selles mõttes asja ära , et oleme teinud ka mõned arendused sinna peale . et ma ütlen võib-olla kohe siin , et selline üldisem ja laiem eesmärk on tegelikult viia kõik kohalike omavalitsuste teenuste andmed kunagi ka registripõhiseks . see tähendab siis seda , et me saaksime andmed iga üksikisiku kohta vajadusel ja sealt siis Sotsiaalministeeriumile vaadata erinevaid koonde , et täna neid andmeid kogutakse kohalike omavalitsuste ja teenuseosutajate käest selliste iga-aastaste tabelivormidega . ja põhjused , miks nad ei ole registripõhiseks täna veel läinud , on siis peamiselt selles , et lihtsalt register ise ehk STAR , kuhu neid siis kunagi on olnud mõte lisada , ei ole lihtsalt jõudnud arendustega niivõrd järgi . aga igal juhul täna on meil siis kaks keskkonda , S-veeb ja H-veeb , kus meie ise Sotsiaalministeeriumi analüüsi ja statistika osakond kogume , kontrollime ja koondame koostöös Sotsiaalkindlustusametiga iga-aastaselt kohalike omavalitsuste teenuste andmeid . Andmeid koondatakse regulaarselt eelmise kalendriaasta kohta . Täna on siis uusimad andmed olemas 2020. aasta kohta ja tavaliselt saavad andmed kokku ja kasutatavaks igal aastal circa pärast jaanipäeva kuskil juunikuu lõpuks . Andmeid saab küsida alati meie käest Sotsiaalministeeriumi analüüsi statistika osakonnast ja nüüd ka Sotsiaalkindlustusameti analüüsi talitusest . ja mis andmed siis üldse nendes kahes veebis on ? Et alustades S-veebist , siis sinna esitavad andmeid iga-aastaselt kohalikud omavalitsused ja teenused , mille kohta andmeid kogutakse , on siis kõik sotsiaalhoolekande seaduse järgi kohustuslikud teenused nagu näiteks tugiisik , koduteenus , sotsiaaltransport , lastekaitse , lapsehoiuteenus ja nii edasi . Olen siin loetlenud need teenused ära , mille kohta infot S-veebist saab . ja avalikus vaates ehk sellises vaates , kuhu saab ligi siis iga inimene , lihtsalt kasutades sv.sm.ee aadressi , on andmed kättesaadavad siis maakondlikus lõikes . natuke näitan ka pilte selle kohta , et kuidas saaks ise avalikust vaatest neid andmeid vaadata . et kui minna sinna näiteks S-veebi lehele sv.sm.ee , siis valides ülevalt aruande kataloogi , saab sealt siis kuvada erinevate aastate erinevate teenuste andmeid .
tuleb valida valiku alt periood. Näiteks olen siia valinud 2020. aasta ehk viimase aasta, mille kohta andmed on kättesaadavad. Esitajaks, et saada sotsiaalministeeriumi ehk riigi koondi tasemel andmeid ja kõikseid andmeid tuleks valida alati sotsiaalministeerium ja aruande nimetusena siis vastav teenus, mille kohta huvi on. Ja oluline on siin ka tähele panna seda, et kui valida viimane aasta, mille kohta andmed on olemas, siis peaks alati olema selle teenuse taga sulgudes sõna kehtiv, mis näitab siis seda, et tegu on viimase aasta andmetega. Juhul kui valida perioodiks natukene varasem periood, näiteks 2018, siis peaks olema seal näiteks koduteenuse valiku taga aasta 2018, et ta näiteks koduteenust 2018 aasta kohta. Ja valikuid saab teha tegelikult ka mitme aasta kohta korraga, et ei pea seda kõike siin eraldi välja nokkima. Aga ma näitan, millised andmed siis näiteks koduteenuse kohta on kättesaadavad. Et kui nüüd see valik ära teha, valida periood ja aasta, siis avaneb koduteenus, kuhu peale vajutades avaneb kõik koduteenuse vormil olevad tabelid, mis siis kinnitatakse iga-aastaselt sotsiaalministeeriumi poolt määrusega. Iga aasta vaadatakse need tabelid üle koostöös sotsiaalkindlustusameti ja siis meie enda maja sisuosakondadega. Lähtuvalt sellelt siis, mis vajadused täna andmete kohta on ja muidugi oleme valmis võtma ka igasuguseid teisi pakkumisi nii-öelda andme vajaduse kohta, et kui näiteks määruse kooskõlastamise käigus ilmneb mõni vajadus, mida täna ei ole veel kaetud, et siis kindlasti üritame arvestada. Aga üldiselt me jälgime ka seda, et kohalikele omavalitsustele ei tuleks liiga suurt koormust andmete esitamisel, et siiani me oleme üritanud mitte küsida seda, mida me tegelikult hiljem ei vaja oma töös või ei vaja ka teised osapoole. Ja siin on siis näha, et koduteenuse kohta avanevad näiteks sellised tabelid nagu andmed koduteenuse saajate kohta, sealulgas soovanuse ja osutatud teenuse mahu järgi, siis nende isikute kohta, kes vahetult koduteenust osutavad ja selle kohta, kas neil on siis selleks erialane väljaõppe, samuti teenuse osutamise kulud ja rahastamine. Ja alt on näha, et siis andmed on olemas iga maakonna kohta. Detailsemaid andmeid kohalike omavalitsuste lõikes saab küsida meie analüüsistatistika osakonnast või sotsiaalkindlustusametist. Et kõige detailsem vaade ongi siin kohalik omavalitsus. Ja üks selline näiteslaid siin, et millised andmeid üldse siis me kasutame ja kuidas saaks sellist võib-olla statistilist vaadet siin kuvada nende andmetabelite alusel, siis koduteenuse puhul on meil näiteks olemas andmed ametliku puudega ja puudeta koduteenuse kasutajate kohta. Olen siin toonud täna osakaalud, et kui palju siis on koduteenusid kasutanud puudeta inimesi ja kui palju ametliku puudega inimesi. Siin on näha, et pisut on see viimasel aastal langenud ametliku puudega inimeste osakaal, aga me teame, et edaspidi me oleme planeerinud koguda neid andmeid tegelikult natuke laiemalt, et mitte ainult selle ametliku puude mõiste osas, vaid hoopis laiendada seda eri vajaduse peale, sest tegelikult ju kohalik omavalitsus võib osutada teenuseid ka mitte ametliku puudega inimesele, vaid inimesele, kellel on mingist siis teissugusest kas tervislikust seisundist või vanusest või east tingitud erivajadus. Ja teise näitena olen toonud näiteks tugiisiku teenuse näite,
mille andmed on ka siis SVB-ist kättesaadavad ja kus on siis toodud lihtsalt selline lihtne tabel selle kohta, et palju üldse tugiisiku teenust erinevates maakondades pakutakse kohalike omavalitsuste mõttes siis, et kui palju kohalike omavalitsusi pakuvad. Näiteks on näha siin, et siin 2017-18 vahel oli eks üleminek, et meil oli omavalitsuste ühinemine ja nüüd meil on 79 omavalitsust 214 asemel, et siis praegu ka tegelikult ei ole see kaetus täielik, et meil on siin 5 omavalitsust, kes üldse ei osuta tugiisiku teenust. Ja on toodud ka üks joonis selle kohta, et millised tegurid siis on põhjustanud tugiisiku teenuse saamist. Et ja ühe põhjusena on meil tabelites välja toodud ka puue või psüühikäire. Ja siin on siis näha alates 2016 aastast kuni viimaste andmeteni 2020 see, et kui palju siis osutati tugiisiku teenust puude või psüühikäire tõttu ja kui palju siis muudel põhjustel. Et puue või psüühikäire on siin ikkagi olnud pidevalt siis selline suurem põhjus. Ja lisaks S-veebile on meil teine veeb, mille kaudu me ise andmeid kogume, aga H-veebi kaudu kogutakse andmeid mitte enam kohalikelt omavalitsustelt, vaid teenuse osutajatelt. Ja teenused, mille kohta me andmed kogume, on siis väljaspool kodu osutatav üldhooldusteenus, turvakoduteenus, varjupaigateenus ja eriolekande teenused. Eriolekande teenused tegelikult on olemas Sotsiaalkindlustusameti registris, aga meie kogume siit ministeeriumi poole pealt siis seda osa just, mis puudutab riigieelarve väliselt osutatavat teenust. Ehk et kus siis kas inimene ise maksab teenuse eest või tema lähedane 100% või siis kohalik omavalitsus. Ja siis lisaks on ka asendushooldusteenus perekodus ja asenduskodus ja üks selline koondaruanne hoolekandeasutus, kus me küsime siis asutustelt nende majandustegevuse ja kogu personali kohta. Ja avalikus vaates on andmed jällegi kättesaadavad maakondlikus lõikes. Kui oleks vajalik välja võtta andmeid asutuste lõikes, siis jällegi saab pöörduda meie poole või SKA poole nende saamiseks. Et seal me ka kaalume muidugi seda, et millises lõikes andmeid me üldse välja anda saame. Et kindlasti lähtume sellest, et kui läheb juba väga detaili, et ütleme üks inimene väga väikeses maakonnas või väga väikeses kohalikus omavalitsuses, siis peab kaaluma, et kas see on mõistlik sellist infot avaldada, et pigem lähtume sellest, et seda kaudse tuvastumise ohtu ei oleks. Seepärast ka meil avalikus vaates nii detailsed andmeid täna ei ole. Ja H-veebis on tegelikult andmete väljavõtmise või ise vaatamise loogika sarnane nagu S-veebis. Et tuleb valida ülevalt aruanded, valida periood, mille kohta soovime siis teenuste infot saada. Esitajaks jällegi Sotsiaalministeerium valida ja siis aruande nimetus jälgida seda, et millise aasta kohta me soovime siis seda aruannet näha. Kui on viimase aasta kohta, siis alati valida jällegi see kehtiv variant. Ja H-veebis olen toonud ühe näite siis üldhooldusteenuse kohta, kus olen teinud ära selle valiku, valinud 2020 aasta tabelid. Ja siit on näha seda, et saab valida erinevaid vaateid, vaade 1 ja vaade 2. Vaade 1 tähendab riigi koondvaadet. Alati see väiksema arvuga vaade ongi nii-öelda selline rohkem koondvaade ehk riik kokku ja suurem arvuga vaade ehk vaade 2, see on siis vaade maakondlikus lõikes. Ja üldhooldusteenuse tabeleid on meil rohkem, kui näiteks koduteenusel oli. Siin me kogume andmeid nii teenuse saajate soovanuse kohta
kui selle kohta, et kust üldse inimesed liikusid üldhooldusteenusele, kas nad tulid näiteks mõnelt kohaliku omavalitsuse toetavalt teenuselt, kas nad tulid näiteks seal haiglast või üldse oma kodust ja ka selle kohta, et kuhu nad, kui nad siis üldhooldekodust lahkusid, et mis oli see lahkumiskoht. Ja kogume andmeid ka puude kohta, vanuse ja puude liigiti. Ja need andmed siiani on olnud siis ametliku puude raskusastme kohta. Nüüd me jällegi oleme kaalumas, et me veidi muudame seda tabelite jaotust, et kas seal ka minna selle peale, et tegelikult rääkida erivajadusest, kuigi me teame, et üldhooldusel peamiselt on vanemaealised inimesed, et seal võibolla ka puue ei mängi nii suurt rolli teenuse saamisel. Ja siis on lisaks veel intervallhoolduse puudutavad tabelid ja üldhooldust teatavasti osutatakse ka päevases vormis päevahoiu teenusena, ka selle kohta on paar tabelit olemas ja eraldi ka näiteks päevahoiu teenuse ja üldhooldusteenuse saajate dementsuse diagnoosi järgi, mida me oleme ka siin ministeeriumi tasandil pidevalt jälginud, et kui palju meil siis dementsuse diagnoosiga inimesi üldhooldekodudes on. Ja samuti on tabelid personali kohta ja selle kohta, et kui palju siis kulutusi tehti konkreetsel aastal nende kolme teenuse osas. Üks näide, kuna HVB-i teenustel tegelikult eriti sellist erivajaduse ja puude osa ei ole eristatud, siis ma tõin siia lihtsalt sellise näite dementsuse diagnoosi kohta. See on muidugi suhteliselt selline loogiline ka, et mida vanem on inimene, seda rohkem võib olla dementsuse diagnoos levinud ja ka üldhooldusel on näha seda, et vanusegrupis 75 pluss on dementsuse diagnoosiga inimesi palju rohkem kui nooremates vanusrühmades. Ja veebide andmete baasil me oleme loonud ka ühe juba päris pikalt jälgitava ministeeriumi arengukava indikaatori, kus me siis jälgime seda, et milline on see suhtarv toetavate kohaliku omavalitsuse poolt osutatavate teenuste ja ööpäevaringse üldhoolduse vahel. Ja siit jooniselt on näha siis, et kahjuks on meil täna olnud pidevalt see languses, ehk et ühe ööpäevaringse üldhooldusteenuse saaja kohta on igal aastal järjest vähem toetavate teenuste saajaid välja arvatud viimane aasta nüüd 2019 ja 2020 võrdluses, kus see suhtarv kasvas toetavate teenuste kasuks ja põhjus oli siin ka arvatavasti COVID-i aeg, kus siis koduteenus hüppeliselt kasvas ligi 2000 inimese võrra, kui meil on varasemalt olnud koduteenuse saajate arv circa 6000, 7000, siis 2020 aastal oli üle 8000. Ja siin joonisel punasega toodud arvud näitavad siis, et meie prognoos on olnud, prognoos teenuste siis suhtarvu suhtes on olnud tegelikult kõrgem, kui me täna oleme saavutanud. Me ei ole saavutanud seda, mida me oleme tahtnud saavutada. Aga jällegi, et viimane aasta on siin natukene kasvatanud seda suhtarvu toetavate teenuste kasuks, et see on positiivne. Ja teenused, mida me siis toetavate teenustena arvesse võtame indikaatoris, ongi KOV-i koduteenus, päevahoid ja siin on ka juures tegelikult riiklikud teenused, rehabilitatsiooniteenus ja erihoolekanne, et meil on eraldi ka indikaator, mis puhtalt kohalik omavalitsuse teenuseid kajastab, aga selline üldindikaator, seal me oleme ikkagi arvesse võtnud ka riigiteenuseid, et suuresti näiteks nende toetavate teenuste languse põhjus oli ka
natukene rehabilitatsioonisüsteem, kus süsteemi muudeti ja kus teenuse saajate arv langes. Et see tõttu ka see osakaal ei täitunud nii, nagu me oleksime prognoosinud. Ja ministeerium ise teeb ka koondülevaateid SH veebi andmetest iga-aastaselt. Meil on ministeeriumi lehel sotsiaalvaldkonna rubriigis olemas aegread, kus on siis toodud põhiliste tabelite info, nii palju kui võimalik maakondlikus lõikes. Siin on näha näiteks koduteenuse näide, kus siis punase ringiga on tõmmatud ümber aegridadele ring ja aruande vormidele ja sealt on näha ka igal aastal siis uue määrusega kehtestatavad aruande vormid, millega me siis andmeid veebides koguma hakkame. Et sealt on näha kõik need tabelid juba ette ära, et mille kohta andmeid võiks järgmisel aastal saada. Et nüüd 2021 aasta andmete kogumine algab 2022 aasta alguses ja saame siis kokku cirka juunikuuks 2022 need andmed selle aasta kohta. Lisaks väga põgusalt räägin ka Sotsiaalkindlustusameti sotsiaalteenuste ja toetuste andmeregistrist STAR, kus siis tulevikus võiks ideaalis ka kõik need teenused, mis S ja H veebis täna on üle kolida, kui süsteem saab selliseks, et sealt on võimalik ka välja võtta sellisest detailsuse andmeid, nagu oleks vajalik. Ja STAR on siis teatavasti üldsegi loodud sotsiaaltöötaja tööriistaks, kus siis sotsiaaltöötaja registreerib erinevaid juhtumeid ja saab siis sisestada infot selle kohta, kes KOV-i pöörduvad ja millise siis vajadusega need inimesed on ja millist abi siis KOV neile inimestele pakub. STAR-i vastutavaks töötlejaks on Sotsiaalkindlustusamet. Ja mõned olulisemad teemad, mille andmeid STAR-ist saab, on siis näiteks toimetuleku toetus, hooldaja toetus, siin erinevad KOV-teenused, toetused, asendushooldus, järelhooldus ja ka KOV-pöördumised erinevatel teemadel. Et ma natukene joonistena avaks seda just seda KOV-pöördumiste teemat, mis meie jaoks on ka nüüd kriisi ajal selliseks aktuaalsemaks muutunud. Et STAR-ist saab siis andmeid kõigi nende pöördumiste kohta, mis on KOV registreerinud. Ja näiteks üks teema, mis siit pöördumistest välja tuleb, on ka puudest tuleneva abivajadusega seotud küsimused. Ja me oleme ministeriumis jälginud neid erinevaid pöördumiste teemasid. Siin tuleb öelda, et on ka natukene andmete väljavõtmisega selles mõttes probleeme. Et pöördumise teemade juurde on loodud ka selline kategooria nagu muud pöördumised, kus on siis võimalik KOV-il panna segamini igasuguseid erinevaid pöördumise liike. Et see natuke nagu muudab keeruliseks andmete esitamise, kuna me ei tea täpselt, mis need muude pöördumiste all on. Aga siia on toodud nüüd sellised kategooriad, siis, mis on täpselt eristatavad STAR-ist ja kuhu on siis märgitud just selle konkreetse teema pöördumisi. Et näiteks üks teema, mida me siin koondina oleme jälginud, on hooldaja määramise ja tervisliku seisundiga seotud ja puudust tuleneva abivajadusega seotud küsimused. Ja see on siis oranžikas joon siin joonisel, kus me oleme vaadanud siis alates 2020. aasta maikuust pöördumiste siis registreerimise muutusi ja on näha, et siin teatud kriisi haripunktid on neid pöördumisi kasvatanud, aga puude puhul muidugi tuleb arvesse võtta seda, et Sotsiaalkindlustusamet ju mingil hetkel COVID ajal siis lõi selle võimaluse, et teatud puude et nii-öelda jätkusid automaatselt, et ei toimunud seal, ei pidanud toimuma mingid pöördumisi selle jaoks, et see mõjutas siin seda, et see kasv nii suur ei olnud. Ja
oleme vaadanud ka näiteks siin 2021 aasta mai-juuni ja 2020 aasta mai-juuni võrdluses maakonniti seda just puudest tuleneva abivajadusega seotud küsimuste ja tervisliku seisundiga seotud pöördumisi maakondlikus lõikes. Ja siit on näha siis, et no, need olid kaks sellist kriisi, ütleme 2020 aasta mai-juuni, võib-olla natuke enne maikuud oli siin haripunkt, aga et kuna me 2020 aasta aprilli kohta ja märtsi kohta andmeid siin nii täpselt ei saanud, siis me võrdleme kahte sellist sarnast perioodi natuke, et võib-olla siis juba see kriisi haripunkt hakkas üle minema. Aga siin on siis näha, et noh, teatud maakondades siin mingid muutusi siiski selles pöördumiste arvus on olnud, aga nad ei ole olnud ka väga drastilised, et võib-olla siin Viljandi ja Tartu veidike erinevad teistest. Ja Staari statistikas tulevad välja ka pöördumised lastekaitse teemadel ja siin on vaadatud ka seda sama tervislikust seisundist või puudest tuleneva abivajaduse pöördumiste arvu nüüd kokku jaanuar kuni juuli 2021. Ja lihtsalt võrdlusesse toodud, et milline selline pöördumiste liik on olnud siis nagu suurem, mis teemal pöördumisi ühes kuus on tehtud. Et tervislik seisund või puudest tulenev abivajadus on siin selline 164 pöördumisega olnud, keskmine pöördumiste arv kuus on cirka 23,4 pöördumist. Ja tegelikult siin ma lõpetakski, et see Staari teemal ma hetkel siis andsin ainult sellise põgus ülevaate, aga igal juhul koht, kus andmeid küsida alati oleks siis Sotsiaalministeeriumi analüüsi statistika osakond ja Sotsiaalkindlustusameti analüüsi talitus, kes saab ka Staari andmete teemal kindlasti aidata. Suur aitäh, Marion, et ma näen, et meil laekus juba kolm küsimus siis ettekande jooksul. Et alustaks siis esimesega, et Mare Abner küsib, kas ohvriabi teenuseid jälgitakse just soolisest aspektist? Sotsiaalkindlustusametil tegelikult ohvriabi teenused on ka üks osa nii-öelda sellest, mis peaks olema ühel hetkel, ma saan aru, ka Staari osa. Aga ma jään praegu vastuse võlgu, kas täpselt soolõikes võrreldakse. Ma usun, et küll. Ma ei tea, kas keegi teine, keda Tiina oskata vastata täpselt. Ja soolõige on ohvriabi statistikas olemas ja minu teada on ka olemas vanuse statistika. Aga tõesti, Sotsiaalkindlustusamet ei ole neid andmeid niimoodi avaldanud, et aga on välja võetavad. Ma saan aru, et täna seal võib olla ka küsimus selles, et selleks ei ole nagu eraldi päris sellist baasiloogikat välja arendatud, et seal võivad olla ka need andmed nagu veel nii-öelda käsitsi, kas Excelis kogutavad, et ohvriabi puhul teatavasti ka üks instants on PPA, kus need andmeid kokku tulevad, et Sotsiaalkindlustusametil on siis pigem see pool, et kuidas siis neid ohvreid toetatakse. Aga ma usun küll, et see soolõige peaks seal kindlasti olemas olema ja vanus. Siis on veel kaks küsimust Tiit Pappilt. Esimene on, et miks ei ole kohteenuste nimekirja pandud viipekeele tõlketeenus? Et neiste teenuste kohta ju kogutakse andmeid, et kuidas on siis lood sellega? Viipekeele tõlketeenuse kohta, jah, täna ei ole sellist regulaarselt andmekogumist. Jällegi jään vastuse võlgu, kas Sotsiaalkindlustusametil ei ole siin teatud andmeid olemas selle kohta. Ma ei tea, kas Kadri, sina oskad vastata, kas viipekeele tõlke, sest teda jah, tõesti meil SAS-i kohustuslike teenustena täna veebides ei ole. Mina olen igal juhul Sotsiaalkindlustusameti ülevaateid kuulnud viipekeele tõlgi kasutamise kohta, aga see vist on seotud olnud just Euroopa Sotsiaalfondi rahade kasutamisega seoses. Mm-hmm. Ja,
Kindlasti, mis Sotsiaalkindlustusametil on olemas, on kaugtõlke teenuse kohta andmed. Aga jah, mis puudutab nüüd seda, et kui paljudes kohalikes omavalitsustes viipekeele tõlketeenust pakutakse ja mis mahus, ma võt siin ka ei oska öelda, kas skaal on, ma kardan, et ei ole tegelikult. Hästi, et siis see on ka jah, üks selline küsimus, millele loodetavasti saame hiljem kunagi vastust, aga siis veel üks küsimus Tiidult on, et kas ka kogub andmeid oma ehk riigi teenuste kohta ja ministeriumi kogu andmeid COVID teenuste kohta, näiteks suuremad linnad osutavad viipekeele tõlketeenuseid ja siit küsimused, kas kaasatakse nende kohta statistikat. Et see viipekeele tõlgi osa jääb natukene õhku, et selle kohta ei tea, et oleks sellist regulaarset andmekogumist, aga üldiselt Sotsiaalkindlustusamet kindlasti kogub andmeid riiklike teenuste kohta, et Sotsiaalkindlustusametil on olemas andmed näiteks rehabilitatsiooni teenuse kohta, eriolekande teenuste kohta ja kõigi riiklike toetuste kohta, nagu puudega inimeste toetused ja muu selline. Et nendest me tegelikult täna ülevaadet ei teinud, sest saime ka aru, et teatud selline regulaarne andmevahetus juba Epikoja ja SKA vahel ka toimub, et aga kindlasti, et kõigi riiklike teenuste ja toetuste kohta saab ka infot SKA kaudu. Hästi, et ma usun, et tegelikult me saaksime minna praegu pausile, et see on olnud hästi intensiivne seminar siiani. Et siis ma ootaks kõike tagasi siis kell 11.50 enne selle siis soovitan sirutada ennast. Teeme nii.
Nii, aga kell on saanud 11:50. Loodan, et te kõik saite natuke siis võtta hingetõmbe pausi, sirutada ja siis olete nüüd meiega tagasi. Meie see kord viimane, järjekorras viimane, aga mitte oma tähtsuse poolest viimane ülekanne on ülevaade elanikkonna tegevuspiirangute ja hooldusvajaduse uuringust. Siis Tiina Linno, analüüsi ja statistika osakonna nõunik. Mikrofon on teie oma. Selge, ma kohe püüan seda edust jagada ka. Kuna ma olen viimane esineja, siis ma kasutasin võimalust, et Maarjan ei pea. Nii, üks väike hetk läheb aega. Ja. Nii, ma räägin siis sellest tegevuspiirangute ka inimeste sellisest suurest uuringust, kus meil oli 2020. aastal umbes 2500 inimest kaasatud. Aga sissejuhatusena ma tõin välja siis viimaste aastate kõige olulisemad puuetega inimestega seotud uuringud Sotsiaalministeeriumi poolt. Neid uuringuid ja sihtrühmadele kindlasti suuremaid ja väiksemaid erinevate metoodikatega tehakse üle Eesti. Põhimõtteliselt võib uuringu läbi viia iga üks, ka Epikoda on neid teinud. Aga Sotsiaalministeerium on siis teinud jah, kaks sellist suuremat kordusuuringut. Üks on laste sihtrühmas puuetega lastega perede toimetuleku ja vajaduste uuring ja Hede just siin mainis päris alguses, et Eurostat praegu kaalub ka laste küsitlemist, mis on selles mõttes nagu uudne ja nagu hea mõte, kuna tegelikult lastega perede toimetuleku uuringus siis tegelikult küsitleti vanemaid, et puuetega lastega vanemaid ja nagu saadi siis tulemus teenuste ja kõrvalabi vajaduse kohta nagu vanemate pilgu läbi, mis on olnud väga väärtuslik info, et puuetega lastele teenuseid kujundada ja neid parandada. Ja teine on siis olnud puuetega täiskasvanutele suunatud 16 plus elanikkonna uuring 2006, siis tegelikult jäin praegu vaatama, et 2008 oli meil kvalitatiiv uuring, hästi suure sellise, seal küsitleti 55 inimest mälu järgi ja see on üks nagu selline vastus ka, et kui me räägime sellest, et kuidas me saaksime nagu detailsemalt ja piirkondlikke ja selliseid nagu nende sihtrühmade kohta infot, keda suured küsitlusuuringud kinne ei püüa, siis 2008 oli meil hästi positiivne kogemus just selle kohta, et need puuetega inimesed, siis ametliku puudega inimesed, kes siis nagu soovisid tööle minna või juba töötasid, said siis rääkida enda nagu töötamist toetavate meetmete nagu plussidest ja miinustest ise enda jaoks. Ja 2009 toimus siis viimane puuetega inimeste ja pereliikmete hoolduskoormuse kordusuuring. Siin oli siis nagu võrreldes 2006. aastaga see erinevus, et me tegelikult esimest korda uurisime ka peamise pereliikmest hoolda ja hoolduskoormust. Ehk meil oli kaks ankeeti. Üks oli puudega inimesele ja teine oli tema pereliikmele, mis oli ise täidetav. Ja see uuring on meil ka väljas veebilehel ilusti mõlema sihtrühma tulemused ja panin kaldkirjas siia lõppu elanikkonna tegevuspiirangute hooldusvajaduse uuringu siis 2020 ja mis meil on kõige viimane, mis ei puuduta siis ametliku puudega inimesi, keda on siis mainitud siin kõigis eelnevates punktides, vaid on siis tõesti laiemalt nagu disability ehk tegevuspiirang nagu rahvusvahelises mõistes. Ja kui keegi siis hiljem saab need slaidid, et mul on lisatud samamoodi mõned linkid siia, kus on olemas täis lõpparuanded nende uuringute kohta. Ja siin on jutuks olnud, et miks me ei ole siis teinud rohkem just puuetega inimestele suunatud uuringuid, kellel on ametlik puue ja et uurida nende vajadusi, nende toimetulekut. Et ma arvan, et siin oli nagu eelnevalt näha, et
sellised peamised rahvusvahelised ja ka Eesti jaoks olulised näitajad tulevad meil tegelikult juba ilusti Statistikaametist registripõhiselt, mis on nagu ka hästi usaldusväärsed, et ametliku puudega inimeste andmed siis seotakse nagu registriandmetega, sinna lisatakse siis erinevate vaatluste andmeid. Statistikaametel on spetsiaalsed metoodikad, kuidas nad seda kõike ilusti seovad ja tervikuks nagu tervikuna esitavad. Meie kordusuuringuga oli see asi, et kuna sihtrühm on raske, siis ta on raske eelkõige küsitlus firma jaoks, uuringu firma jaoks, kuna puudega inimesed on väga erinevate vajadustega, täpselt see sama tõlke, nagu kuulmispuudega inimestele viipekeele tõlke, probleem võib tekkida üles ja paljud muud asjad, et meil tegelikult ei õnnestunud seda kordusuuringut enam hankena nagu läbi viia. Ja teine asi on ka see, et tavapärasest oluliselt keerukama töödetu siis uuringufirmad kippusid seda hinda nagu ka ääretult kõrgeks ajama, mis tegelikult nagu ei olnud selles mõttes nagu meie huvi ega eesmärk, sest me oleme nüüd tegelikult ikkagi natuke ette rutates ka ja ka Hede mainis, et me soovime nagu tegelikult Statistikaametiga koostööd hoopiski süvendada nagu ametliku puudega inimeste toimetuleku ja kõige muu monitoorimisel ja peamiste indikaatorite monitoorimisel. Ja üks asja on veel, et uuringus osalemine on alati vabatahtlik. Et võib küll rääkida seda, et keda kaasata, miks ei kaasata, kas kõiki kaasatakse, aga sel hetkel, kui küsitleja nagu pöördub inimese poole või teda kutsutakse uuringus osalema, siis sel hetkel ikkagi on ka inimesi, kes põhjendatult keelduvad, kas neil on kiire, kas nad lihtsalt ei soovi enda informatsiooni avaldada, sest et kindlasti on ka sellist tundliku informatsiooni, mida ei soovida teistega jagada. Ja siin tuleb jälle nagu registriandmete pluss nagu, et registriandmed, mida siis kogutakse nende, ütleme selliste riiklike menetluste käigus inimestelt õigustatult, et kui neile määratakse puue, kui nad satuvad sellesse sihtrühma hindamise tagajärjel, siis on tagatud ka nende andmete terviklikus, täpsus, ja kõik inimesed on siis võrdselt selles registriandmete valimis nagu esindatud. Ja nende kasutamisega statistikaks ei kaasne ka märkimisväärseid lisakulusid. Ehk siis andmed, mis on juba ükskord kogutud teenuste osutamise eesmärgil, toetuste ja hüvitiste väljamaksmise eesmärgil, nende statistikaks kasutamine on oluliselt ökonoomsem rahalises mõttes. Ja seetõttu, nagu ma mainisin, et on meil tekkinud aja jooksul ja oleme pöördunud mitmete ettepanekutega Statistikaameti poole ja viimati, nagu Hede mainis ka sel aastal annud neile märku, et tegelikult me sooviksime näha rohkem selliseid kaasaegseid väljundeid seal, seda enam, et ka Eurostat on enda puuetega inimeste nagu statistikametoodikat edasi arendamas. Küsimus on nüüd jah, tõesti nagu selles, et Eurostat ja rahvusvaheline statistika kogukond siis lähtuvad sellest disability laiemast määratlusest, mis on tegevuspiirang, aga põhimõtteliselt ka nendele andmetele, nii nagu teiste uuringuandmetele, on alati võimalik siis Eestis vajadusel ametliku puude nagu tunnus juurde lisada. Ja kuna meil luhtus puudega inimeste uuring, ametliku puudega inimeste uuring, siis vaadates seda disability nagu teemat laiemalt, selle kohta on Eestis ka öeldud, mulle meenus hiljem, et on kasutatud ka vaekurlus minevikus, mida täna päeval ei kasutata, aga lihtsalt kui kellelegi kuskilt, et lihtsalt eristada nagu ametliku puuet, mis nagu Eestis sageli on just nimetatakse puudeks ja siis seda disability, mis on laiem mõiste ja mis on siis praeguseks, ma arvan, tõesti kõige täpsem mõiste on tegevuspiirang, et uurida neid inimesi laiemalt ja
ja saada just nimelt neid vastused endale küsimustele, kus ka Hede näitas, et uuritakse küll sellist üldist tegevuspiiranguga inimeste toimetulekut väga olulistes näitajates, aga süvitsi nagu tegevuspiirangu liikidega ja nende liikide taga olevate seostega nagu sageli ei minda. Ja võtsime siis eeskujuks Maailma Terviseorganisatsiooni vastavad instrumendid ja paljudele siis ka tuttav lühend võib-olla on RFK, rahvusvaheline funktsioneerimisvõime vaeguste ja tervise klassifikatsioon, mida siis ka Sotsiaalkindlustusamet ja Töötukassa kasutavad oma hindamiste läbiviimisel. Ja elavannikuna tegevuspiirangute ja hooldusvajaduse uuringu põhiline eesmärk oligi selline vajaduspõhiste iseseisvat toimetulekut toetavate integreeritud teenuste välja töötamine nagu poliitika kujundamise mõistes. Ja selleks nagu me otsimegi siis alaeesmärkideks analüüsida põhjalikumalt tegevuspiirangu liike, ehk meie uuringus siis olid need valdkondlikud tegevuspiirangud ja need võiks siis paraleeli tõmmata nagu puude liikidega. Et erinevad puudeliikid ka nägemispuue, kuulmispuue, loend, klassifikatsioon ei ole täpselt sama, ta on osaliselt kattuv, aga põhimõtte ja nagu lähenemised on täpselt samad. Ja vaadata siis nagu nende erinevate tegevuspiirangu liikide kaupa inimeste toimetulekut sõltumata siis nende vanusest, aga ka vähenenud töövõime või ametliku puude olemasolust. Sest nagu me nägime, siis ka ametlikus statistikameti statistikas tegevuspiirangutega inimeste hulk ju tegelikult ületas nii puudega inimeste osakaalu kui töövõimekaaga ja vähenenud töövõimega inimeste osakaalu. Ehk siis kõik need gruppid mingis osas omavahel kattuvad, aga on ka sellised inimesi, kes ei kuulu nagu ei vähenenud töövõimega ka puudega inimeste alla, aga ometi on neil tegevuspiirang. Ja vajaduspõhiselt siis jah hinnata kõigi tegevuspiirangutest põhjustatud nagu probleemidega kõrvalabi ja teenuste vajadust. Ja hästi oluline oli siis ka jõuda iseseisva toimetuleku peamiste riskirühmade kaardistamiseni, et kellele siis pakkuda rohkem toetavaid teenuseid, et nad saaksid võimalikult kaua kodus edasi elada. Vastupidiselt siis sellele halvale võimalusele, et nad peavad teenuste või muu kõrvalabi tõttu ööpäeva ringsele hooldusele minema. Ja nagu ma ütlesin, et töövõime kadub uuenesene hinnangulised tegevuspiirangud omavahel hakkuvad, kuid mitte kattuvad mõisted. Ja siis jällegi hedeslaididest tuttav lause, et üldise tegevuspiirangu mõõtmise aluseks siis Statistikaameti Eurostati vastav metoodika, ehk inimese enese hinnang tervisest tuleneva tegevuspiirangu esinemise kohta viimase 6 kuu jooksul. Et see on siis selline rahvusvaheliselt kokku lepitud metoodika, et just viimased 6 kuud on see oluline ajaraam. Ja valdkondlike tegevuspiirangute mõõtmise aluseks on siis natuke lühem ajaraam. Meie võtsime viimased 30 päeva, ehk kuu aega sisuliselt alates küsitluse päevast tagasi ja on siis olemas selline instrument nagu WHO TAS. Siin slaidid all, kui keegi hiljem need jällegi saab endale, on olemas ka tegelikult mul mõned lingid nendele lühenditele ja nendele materjalidele nii eesti kui inglise keeles. Et keda huvitab, siis saab täpsemalt vaadata. Ja valime aluseks oli siis Sotsiaalkindlustusametil nagu põhimõtteliselt saime nagu puudega inimeste nimede kontaktandmetega sidumiseks turu-uuringut ja teostajaks oli turu-uuringut aktsia selts, kes sai need Sotsiaalkindlustusametilt ja Sotsiaalministeerium taotles siis andmekaitse inspektsiooni vastava loa selleks. Ja küsitlesime siis elanikkonda üle Eesti tegelikult ja lõppvalimis oli siis meil 2513 inimest ja küsitlus toimus perioodil august kuni november 2020.
Ja siin on siis jah, et taustaandmetes küsiti valimisse sattunud vastajatelt nende erinevate tegevuspiirangute, puude kui vähenenud töövõime kohta. Ehk siis küsiti tegelikult nagu enesehinnanguliselt kõik need kolm tunnust. Aga siis lisasime nagu andmete analüüsis ka võrdluse just nimelt SKA ja Töötukassa registritest seotud ametliku puude ja töövõime ka või vähenenud töövõime andmetega. Et olla kindlad, et need andmed nagu vähemalt suures osas kattuksid. Ja vaadates siis nagu olukorda oktoobris 2020, siis üldise nagu elanikkonna nagu üldise tegevuspiirangu hinnang on siis, et alates siis 16. eluaastast on üldine tegevuspiirang 39%, see juures 13% oluliselt piiratud ja 26% piiratud, kuid mitte oluliselt. Et need on siis need tegevuspiiranguga inimesed. Ma panin siia ka valimiselised keskväärtused, et tekiks nagu suurusjärkudest väike ettekujutus, et see 13% 16 plus elanikkonnast on siis näiteks 142 400 inimest. Et uuringus on alati ka veapiirid, aga ja see on siis viimase 6 kuu jooksul see hinnang. Nii et kokku me saame siis tegelikult päris sellise ehmatavalt korraliku arvu, ehk praktiselt 430, ligi 430 000 tegevuspiiranguga inimest Eestis. Ja kui me vaatame nagu edasi, siis me nagu saame ka aru, miks see arv võib-olla nii suur on võrreldes ametliku puudega inimestega ja võrreldes ka vähenenud töövõimega inimestega. Aga vaadates siis jah, nagu ametliku puuet SKA andmetel, siis kõigist nendest inimestest on 20% puue. Ehk siis 430 000 inimesest on 20% ametlik puue ja olulise tegevuspiiranguga inimestest, kes on siis 142 400, et neil siis on ligipooltel 48% puue, mis on ka täiesti loogiline, et nagu korrelatsioonis kindlasti on puude nagu olemasolu, kindlasti ka puude raskusaste ja tegevuspiirangu nagu suurus. Ja töövõime kadu või vähenenud töövõime vastavad siis ka ja töötukassa nagu mõistetele on ametlikul 23% kõigist tööealistest tegevuspiiranguga inimestest ja siis 58% tööealistest olulise tegevuspiiranguga inimestest. Ehk siin on siis mõeldud inimesi vanuses 16-64. Et seda ülemist otsa ei ole siin nagu arvestatud. Ja kokkuvõttes ei ole ametliku puuetega töövõime kadu või vähenenud töövõimet olulise tegevuspiiranguga inimestest 4% ja inimestest, kes on piiratud, aga mitte oluliselt 21%. Ehk siis tegelikult ikkagi noh, väga paljudel nendel inimestel on üks või teine, mis nagu viib meid tagasi selleni, et need gruppid kõik siin on nagu osaliselt omavahel seotud, nad on kattuvad. Ja aga need inimesed, kellel siis ei ole, keda on siis kokku cirka 25% tegevuspiiranguga inimestest, et siis cirka 25% tegevuspiiranguga inimestest ei ole ei ametliku puuet ega töövõime kadu vähenud töövõimet. Et ka need inimesed peavad saama tegelikult iseseisvaks toimetulekuks, sealhulgas töötamiseks, õppimiseks vajalike teenuseid, väljaspool ametliku puude ja vähenenud töövõime õigusruumi, mis siis tagab neile seadusega ette nähtud teenused ja toetused ja muid tugisüsteeme, näiteks ütleme, noh, COVID-es ja muud kogukondlikud tugisüsteemid. Et need on inimesed, kes uuringus vastavad, et neil ei ole puuet, neil ei ole vähenenud töövõimet, aga nad ütlevad, et kas nad on siis enamasti piiratud, aga mitte oluliselt, aga osad neist ka, et nad on oluliselt piiratud.
oma igapäevategevustes, mis tähendab seda, et nad on need inimesed, kes võrdselt nagu puude ja vähenenud töövõimega inimestega vajavad tähelepanu. Nii, siia ma olen kokku toonud siis võrdluse näiteks, et kui me võrdleme mitte nagu üks ühele, vaid lihtsalt nagu valdkondade mõttes puudeliike ja tegevuspiirangu valdkondi, puudeliigid olen ma siis võtnud ka statistikas seisuga 31. detsember 2020, et kui palju on meil protsentuaalselt neid erineva liigiga inimesi ja versus siis tegevuspiirangute valdkonnad, et osaliselt nagu me näeme siin nad kattuvad, aga siin on täpselt see sama asi, et kui me vaatame näiteks nägemispuuet, mis on võetud siis domineeriva, aluseks on võetud domineeriv puue, siis see on 1,3% 16 pluss elanikkonnal, 16 pluss puudega inimestel, aga olulised nägemisraskused, kui vaadata seda punast veerku nagu parempoolsel joonisel, siis on 4%. Ehk siis me näeme seda jällegi, et kuna tegevuspiiranguga inimesi on rohkem, nad nagu ületavad oma sihtrühma olemuse ja suuruse poolest puudega inimesi, siis esineb ka seal rohkem neid inimesi, kellel on tegelikult olulisi nägemisraskusi. Et ehk nagu kokkuvõtlikult võiks öelda, et kõik inimesed, kellel on olulised raskused mõnes valdkonnas, ei jõua mingil põhjusel kas puude või vähenenud töövõime tuvastamiseni või hindamiseni. Et see on loomulikult iga inimese nagu vaba otsus, kas ta tahab seda teha või siis ka on olemas loomulikult variantid, miks inimene ei jõua nagu vastavasse ametkonda sellist taotlust esitama. Mis on selle joonisel minu mõelest just oluline ongi see, et me näeme selles mõttes laiemat pilti, et me näeme, et meil on olemas vasakul pool korrektne ülevaade puudega inimeste puudeliikidest ja see on selline nagu, mida pakub meile sotsiaalkindlustusamet nüüd ainult, kes saab pakkuda meile sellist kõikse valimi põhinevast statistikat, aga paremal pool on meil siis selline laiem pilt, kus me näeme kogu 16 pluss elanikkonna selliseid olulisemaid nagu tegevuspiirangu valdkondi ja siin ma tuletan meelde siis, et need kuus valdkonda pärinevad siis Maailma terviseorganisatsiooni poolt heaks kiidetud instrumentil, mis on välja toonud siis täpselt sellises. Siin on nad praegu nagu kahanevas järjekorras sorteeritud, et üleval on siis need, kus on kõige rohkem tõsiseid ja mõningaid raskusi ja kahanevalt läheb siis allapoole. Et siin on ka näha, et elanikkonnas on siis nägemisraskused ja raskused kõndimisega. Ja kolmandal kohal siis tulevad juba sellised kognitiivsed probleemid, asjade meeles pidamise või keskendumise ja muude probleemidega inimesed ja nende osakaal siis ühiskonnas, mis on võib-olla see kolmas ongi selline teema, millest väga palju ei räägita, kui räägitakse puudest ja tegevuspiirangutest ja ka vähenenud töövõimest, et ikka meile tulevad silme ette liikumis, nägemis ja kuulmisraskused kõigepealt. Ja kui vaadata nagu puudega elanikkonnas, siis me näeme, et siin on üks selline väike joonise riba üleval, kus on siis kõigepealt kõik vastajad toodud, ehk siis üldine tegevuspiirang elanikkonnas, nagu ma ütlesin, 49%, et mis tuleneb siis 13 on oluliselt piiratud, 26 piiratud, aga mitte oluliselt ja allapoole on siis toodud võrdlusena vanaduspensioniealised puudega inimesed ja siis ka töövõime ka või vähenenud töövõimega inimesed lihtsalt, et annavad oma vahel nagu hea võrdluse. Ja minu jaoks on siin huvitav nagu see moment, et kui puudega inimestest on tuvastatud 56% oluliselt piiratud tegevuspiirang, siis vanaduspensioniealistel näiteks 25%. Ja samas näiteks tööealistel
vähenenud töövõimega inimestel jällegi rohkem 45%. Ehk me näeme seda, et tõesti nagu vanadus, vananemine, heakad inimesed ei ole alati korrelatsioonis oluliste tegevuspiirangutega, vaid oluliste tegevuspiirangutega ikkagi lähevad korrelatsiooni just nimelt eas sõltumata inimeste toime, noh, inimese võime nagu toime tulla erinevatel põhjustel siis erinevate valdkondadega. Et ja siin ma olen välja toonud ka, et puude liikide võrdluses tunnetavad olulisi tegevuspiirangud kõige sagedami liitpuudega 65% või liikumispuudega 62% inimesed. Ja 8% puudega inimestest on siis öelnud, jah, et nad ei tunnud mingeid piiranguid. Ja 39% siis vanaduspensioniaalistest ehk 65 pluss inimestest ei ole tunnud. See viitab jällegi sellele, et tegevuspiirangud, nagu ka siin Statistikaameti esimeste slaidide metoodikas ei nagu välja lugeda, ei seostata alati nagu terviseprobleemiga. Et kui inimene näiteks, ta võib olla mingi terviseprobleem, krooniline haigus, ta on saanud endale puude ja kui see haigus on nagu kompenseeritud ravimitega ja võib-olla ka abivahenditega, siis ta tegelikult ei tunneta seda tegevuspiirangut, kuigi tal on ametlik puue ja noh, mis on iseenesest ongi ju eesmärk, et sellest puudest nagu seda puuet nagu hallata nii-öelda. Ja siit ma liigun edasi siis natuke nooremate vanuserühmade juurde selle tõdemuse pealt, et puue tegevuspiirang ei ole kindlas korrelatsioonis eakaks olemisega ja kuigi tõsised tegevuspiirangud sagenevad 50. eluaastates nagu selline nagu seos on kindlasti olemas ja hüppeliselt nagu me oleme ka lõppraportis nentinud 80. eluaastatest mõningatel juhtudel ka 75. siis ikkagi sellised asjad nagu mälu ja keskendumine ja suhtlemine, kui vaadata neid kahte joonist kõrvuti, algavad üllatavalt varajastes vanusgruppides. Et siin me näeme, et mälu ja keskendumise probleemid tegelikult arvestades ka mingi sellise peapiire, et algavad juba 20. eluaastates, et 12%, 30-39 eluaasta 8%, 40-49 10%. Et neid võib vaadata siin ka enam-vähem niimoodi võrdselt veapiirides, et noh, enam-vähem 10% ja sealt edasi hakkavad nad siis vaikselt niimoodi. Et see natukene sõltub ka noh, mõtame sellisest ühiskonna nagu vanuskohortidest, et eks meil on kindlasti nagu erinevatel põlvkondadel natukene erinevad elukogemused ühiskondlikult arvestades, mida nagu ühiskond on läbi teinud. Aga meie jaoks on see siin hästi väärtuslik info, et kui me näeme, et tegelikult mälu- ja keskendumisprobleemid nagu üsna tõsiselt võetavas osakaalus esinevad juba 20. eluaastates inimestel ja suhtlemisprobleeme toovad välja ka 30. ja 40. eluaastates inimesed vastavalt siis 11% ja 18%, siis jällegi vahepeal huvitaval kombel need nagu langevad, et jälle see sama nagu kohordi probleem, et kas on mingisugused sellised muud taustategurid ühiskondlikud, et miks just need vanusgruppid on halvema suhtlemis. Kõik räägime nagu nutipõlvkondadest, me räägime tõesti erinevatest ühiskondlikest võimalustest ja liikumistest, et see on selline teema, mida kindlasti saaks soovikorral nagu edasi uurida. Aga nagu me siis jah näeme, et alates 80. eluaastast siis hüppeliselt kasvavad ka siin need probleemid. Ja loomulikult see kõik on siis ka nagu enesehinnanguline, et inimesed on siis ise andnud selle hinnangu. Nii. Ja hästi oluline uuringu eesmärk, mida siis eespool ka mainisin, et sõltumata siis puude olemasolust, sõltumata vähenenud töövõime olemasolust, et millised on iseseisva toimetuleku peamised riskirühmad.
ja just nägime, et riskirühmade hulka kuuluvad inimesed vanusest sõltumata. Kui me vaatamegi neid olulisi erinevaid tegevusvaldkondi või eluvaldkondi, kus on vaja toime tulla ja kus piirangud võivad inimesel seda nagu takistada. Ja esmaste abivajajate välja selgitamiseks siis me kaardistasimegi iseseisva toimetuleku riskirühmad, kus olulisteks taustatunnusteks said tegevuspiirangu liik, tegevuspiirangu raskusaste, hinnangud oma vaimsele ja füüsilisele tervisele, valule, väsimustundele, et need küsimused tegelikult on uuringus kõik esindatud. Et kuna tänane aeg on lihtsalt hästi lühike, siis ma nagu nendel statistilistel näitajatel eraldi peatuda ei jõua, sest uuring on üle 100 lehekülje paks, koos lisadega on 150, mulle tundub. Ja samuti hästi oluline hinnang, isiku enda hinnang ööpäeva ringse üldhooldusteenuse vajadusele lähema 12 kuu jooksul. Et siin me vaatame eelkõige vanemaealisi inimesi, aga tegelikult miks mitte ka väga, väga oluliste tegevuspiirangutega ja ilmselt see juures siis ka näiteks raske puudega või sügava puudega inimeste, nooremate inimeste poole. Ja hinnangud siis teenuste vajadustele, et need neli taustatunnus said siis nagu esmalt iseseisva toimetuleku riskirühmade väljaselgitamise aluseks. Ja nende nelja rühma põhjal joonistusid siis välja esmalt kõrge riskiga inimesed, kes siis on kodus elavad ja viimase 30 päeva jooksul tõsiseid tegevuspiiranguid kogenud inimesed, kes ise prognoosisid, et nad võivad lähema 12 kuu jooksul vajada ööpäevaringset alalist üldhooldusteenust või siis nad vajavad enda hinnangul lisaks neile teenustele, mida nad uuringu ajal said, veel täiendavalt iseseisvaks toimetulekuks teenuseid rohkem kui 20 tundi nädalas. Ja kõrge riskirühmaga on siis 2% 16-aastastest ja vanematest Eesti elanikest ja seal hulgas siis 12% neist, kellel on tõsine tegevuspiirang. Ja arvuliselt siis jääb nende inimeste vahemik, see on nüüd antud uuringu peapiiriga, alates 19 000 kuni siis cirka 32 000. Et miks me toome neid arve välja? Siin oli vahepeal üks küsimus, et kuidas poliitika kujundajad nagu kasutavad neid andmeid, mida saadakse siis statistikast ja kaasaarvatud uuringutest. Siis näiteks üks selline nagu sihtrühmade nagu veapiiridega väljatoomine on ka hästi suureks abiks just selleks, et kavandada, kui paljudele inimestele reaalselt võiks selliseid teenuseid, siis kas kombineeritud teenuseid nagu vaja minna, mida see nagu tähendab rahaliselt, mida see tähendab teenuse pakkujate nagu ressursi, inimressursi mõttes, võib-olla ka teatud institutsioonide mõttes. Et sellised nagu vahemikud ja arvud on hästi oluline orientiir poliitika kujundajatele. Ja siin kõrval siis mõõduka riskiga, ehk siis nagu väiksema riskiga. Et samamoodi praegu veel kodus elavad, aga viimase 30 päeva jooksul tõsiseid tegevuspiiranguid kogenud inimesed, kes samamoodi prognoosivad, et võivad lähema 12 kuu jooksul vajada ööpäeva ringset üldhooldusteenust. Ja vajavad ka enda hinnangul lisaks praegu saadud teenustele siis kuni 20 tundi nädalas lisateenuseid või siis kasutavad juba lähedaste tuttavate abi enam kui 20 tundi nädalas. Et erinevus siis tuli sellest ka, et siin kõrge riskiga rühmas oli vähem neid inimesi, kes kas said kasutada või mingil põhjusel ei kasutanud nii palju nagu lähedaste tuttavate kõrvalabi. Et tegelikult see nagu kui inimesel on sotsiaalne võrgustik ja võib-olla laiem suguvõsa või perering, kes saab teda aidata, ju väga palju mõjutab hinnangud sellele, kuidas ma nagu läheme 12 kuu jooksul toime tulen. Ja
ja üks selline, ja selline hinnang nagu siis see mõjutab tegelikult ka väga oluliselt seda, kui kiiresti kohalik omavalitsus või kogukond või riik peaksid nagu inimesele appi tõttama. Et esikohad on kindlasti need inimesed, kellel ei ole sellist sotsiaalset võrgustikku ja perekonda. Ja siin on siis need numbrid ka suuremad, ehk mõõduka riskiga inimesi, kellel siis on nagu natuke väiksem kõrvalabi vajadus, teenuste vajadus on siis 53 kuni 73 000 inimest 16 pluss Eesti elanikkonnast, ehk siis see on umbes 6% kogu 16 pluss kogu elanikkonnast ja siis 30% tõsise tegevuspiiranguga inimestest. Ja analüütikud tõid meil välja ka nagu siis muud olulised riskirühma tegurid, et me siin nagu vaatasime seda näiteks näitena kahte valdkonda, kus siis tegelikult vanus ei mänginud väga suurt rolli selles, kuidas inimene enda tegevust nagu piiratuna võis tunda. Aga samuti tuli välja siis, et vanus ikkagi juba üle 80. eluaasta on oluliseks riskirühma teguriks, et 14% kuulub siis suure kõrge riskiga ja 21 mõõduka riskiga rühma neist. Puude tuvastamine, mille ma olen siin ka rasvaseks teinud, et puudega inimestes 13% kuulub siis kõrge riskiga, 29% mõõduka riskiga iseseisva toimetuleku rühma. Ja kõrge riskiga rühma kuulumise tõenäosus kasvab puude raskusastme kasvades, mis on täiesti loogiline. Ja puude liikide võrdluses on riskirühmadesse kuulumise tõenäosus suurim liitpuudega inimeste puhul. Jällegi hästi loogiline, seal on nagu palju probleemid, kuigi ka nendel inimestel, kellel on üks või teine domineeriv puude liik, aga on ka teisi kaasuvaid probleeme. Et ka nemad on põhimõtteliselt potentsiaalselt siin all, aga liitpuudega inimesed, kes siis on ametlikult nagu, et neis siis 16% on kõrge riskiga ja 38% mõõduka riskiga ise siis toimetuleku rühmas. Ja vähenenud töövõimest rääkides, siis jällegi need inimesed, kellel on tuvastatud 90-100% ulatuses töövõime kadu või puudu töövõime, neist on 9% kõrge riskiga ja 37% mõõduka riskiga iseseisva toimetuleku rühmas. Nii et siin on sellised hästi loogilised seosed puude, töövõime ja tegevuspiirangute olulisuse vahel. Ja muud huvitavad tegurid, mis siis tegelikult näitavad ka ikkagi seda, et inimene kas võib sattuda kohe sellesse riski, iseseisva toimetuleku riskirühma, sõltumata vanusest, sõltumata soost, sõltumata puudest, on see, kui esinevad tõsised raskused öösel magamise ja enda väljapuhkamisega. Et nendest inimestest 11% lausa on kõrge riskiga ja 24% mõõduka riskiga rühmas või siis ka päevasel ajal sageli tekiva väsimustundega, et 16% on kõrge riskiga ja 25% mõõduka riskiga rühmas. Inimesed, kes on kogenud sageli füüsilist valu, 12% kõrge riskiga, 26% mõõduka riskiga rühmas. Halva emotsionaalse seisundi enesehinnanguga inimesed, ehk siis võib öelda, et inimesed, kellel on nagu probleeme vaimse tasakaalu või tervisega enda hinnangul, ja neis samuti 12% kuulub kõrge riskiga ja 20% mõõduka riskiga iseseisva toimetuleku rühma. Ja veel üks selline sotsiaalmajanduslik näitaja tegelikult leibkonna majanduslikku toimetulekut täiesti ebarahuldavaks hindavad inimesed. Et siin Hede ka mainis tegelikult seda, et jällegi see on seotud sageli just nimelt ka puudega inimeste ja vähenenud töövõimega inimeste puhul just sellega, et need inimesed tõesti kas ei käigi tööl või nad käivad tööl vähe, nende sissetulek on ebapiisav. Et siin jällegi on olemas sellised alati mitte üks ühele seosed, aga nähtavad seosed, aga siiski jah, võib olla ka teisi inimesi, kes mingil põhjusel kelle majanduslik toimetulek on ebarahuldav, neis 10% on siis kõrge riskiga ja 21% mõõduka riskiga
toimetulekurühmas. Ja ma saan aru, et mul hakkab vist aeg täis saama. Jah, et meil oli siis kell 45 siis koos arutelu ja kokkuvõttega planeeritud, et aga noh, saame lõpetada, ma usun juba varsti. Jah, et lihtsalt ja, et kuulumist, et mis on nagu oluline just ka poliitika kujundatele, et võimalikud nagu prognoosi nagu kombinatsioonid, et kuidas siis tegelikult, kes võiks olla, kuidas ennetada nagu seda, et inimesi või kuidas nagu mõelda sellele, mis hakkab lähiaastatel juhtuma ja kuidas prognoosida, siis need inimesed on kindlasti nagu suurema tõenäosuse all riskirühma sattumisel, kelle on tõsiselt tegevuspiirangute esinemine nagu korraga mitmes valdkonnas, siis tõsiste suhtlemispiirangute esinemine, siin tuletame meelde, et seda oli siis ka nooremates inimeste hulgas, tegevuspiirangute enese hinnang oluliselt piiratud, tõsised probleemid päevase väsimustundega, üks hästi oluline näitaja, sage füüsilise valu kogemine. Ja siin on toodud ikkagi ilmselt punase eristus nagu oluliselt ka, et rahvus, et mitte eestlastel on mingil põhjusel riskigruppi kuulumise tõenäosus suurem kui eestlastel. Siin võib olla nagu täpselt see sama, et kas ei jõuta nende teenusteni, on rohkem neid inimesi, kellel on oluline tegevuspiirang, aga ei ole näiteks ametliku puuet või vähenenud töövõimet. Nii. Aha, mul on siin päris palju slaide veel. Aga siin jah. Ja lihtsalt on lühike kokkuvõte ka abivahendite ja teenuste vajadustest, et 90% riskirühmadesse kuuluvatest inimestest kasutavad juba abivahendeid. Ja kui rääkida kõrvalabist, siis enamasti kasutatakse tänapäeval lähedaste tuttavate kõrvalabi. Ametlike teenuste kasutajaid on mõõduka riskiga rühmas 10%, kõrge riskiga rühmas 19%. Ja kõrge toimetuleku riskiga inimesed kasutavad lähedaste tuttavate kõrvalabi keskmiselt 30 tundi nädalas, mõõduka toimetuleku riskiga inimeselt 25 tundi nädalas. Need, kellel siis on nagu seda lähedaste tuttavate kõrvalabi, et see võimalik kasutada. Ja üks joonis on siis ka toodud, et millised teenused siis nendesse riskirühmadesse inimesed kõige nagu vajavad. Ja siin on näha, et kõrge riskiga rühmad, et see järjestus on nagu enam-vähem sama, aga lihtsalt kordades kõrgem on siis kõrge riskiga rühmade teenuste vajadus. Et alates apteegist ravimite ja poest toidu toomisega, järgmiseks on transport erinevatesse kohtudesse, arsti juurde poodi, ja siis on juba abistamine igapäevaste toimingute juures ja sealt edasi tulevad siis juba järgmised nagu eluvaldkonnad. Ja siis tõin siia ka jah, põhimõtteliselt välja nagu puudega inimeste osakaal, et kui vaadata siis, kui keegi, meil oli seal juttu veva piiridest, et see on ka viimane slaid, et kui me siis panime kõrvuti enesehinnangulise puude ja SKA-registri andmetel esineva puude, siis me saime tegelikult päris sarnased. Et siin on näha, et suuremad kõikumised on mingil põhjusel just 50-59 EA grupis. Aga et see on siis selline kõrvutamine, mida me uuringutes teeme, mis erineb nagu registriandmetest just selle poolest, et registriandmete puhul me veapiire ei arvesta, et kõik need andme, mis seal nagu eelpool olid, mis on nagu töötukassajas ka ja ka HASH ja SVB-i andmed, aga uuringute puhul me siis, kuna me küsitleme teatud hulka inimesi, siis tekivad meil jah nagu veapiirid. Ja nad tekivad siis sellistest väikestest kõikumistest, nagu siin on näha. Aga kokkuvõttes võib öelda, et meil jäi kõik tulemused ilusti veapiiridesse, arvestades registri andmeid. Kas siis ma sain aru, et see on viimane slaid? Jah, praegu küll. Nii, ma olen veel 10 minutit siis plaani järgi aega jäänud, et kas kellelgi tekis küsimusi? On veel praegu siis aega heade koostööpartnerite käest siis uurida midagi lisanduvalt, et mina võib-olla vahepeal lihtsalt ütleksin, et oleme väga tänulikud Epikoe meeskonnas, et
sotsiaalministeeriumi koostööpartnerid just meie liikmeskonna jaoks selle seminari kokku panid, et vastavalt meie palvele, et see on väga tänuväärne ja ma usun, et me kõik oleme siin natuke targemaks saanud, nii siis nagu konkreetsete teadmiste omamise kaudu ja siis ka selles suhtes, et kus saab siis nagu rohkem ja millist infot nagu hankida, et ma arvan, et see on just nagu kasulik, et millist statistikat üldse nagu on mõtet otsida ja millist ei ole. Meil siin nagu viipekeele tegelikult tuli välja, et tegelikult on teatud puudujärg, mida siis võib-olla saame ka tulevikus veel esile tõsta, kui siis on selle teemaline arutelu. Et tundub väga hariv mulle, aga kas on veel mingi teisi mõtteid, kommentaare, arvamusi, teravaid küsimusi? Ja mina tahaks küsida, Anneli olen. Omalt poolt samuti olen tänulik, et kevadel panime selle seemne idanema ja te võtsite väga tõsiselt seda, et ma olen hästi tänulik. Ja kuna see seminar salvestatakse, et siis temast jääb nagu selline pikemaajalisem väärtus, et see ei ole ainult korraks. Aga küsimus on selline, et meie kui katuse käest sageli küsivad ka statistilisi andmeid, rahvusvahelised uuringufirmad, organisatsioonid. Ja siis on alati nagu suur kimbatus, et kuna neid mõisteid, neid gruppe on nii palju, et mida siis, milliseid andmeid nagu väljastada, et mis oleksid võrreldavad teistega, aga täna ma natukene sain nagu aimu sellest, et siis oleks võib-olla hoopis vaadata Eurostati andmebaasidesse, kus peaks olema nagu just kui enam vähem siis riikide vahel sellised võrreldavad andmed, et kas ma olen õigel teel või on veel mingisugune trikk? Mina ütleks, et noh, mitte enam vähem, vaid tegelikult ikkagi Eurostat ongi see, kes peaks tagama selle riikide vahelise võrreldavuse. Kui me nüüd räägime USA või Jaapani või mõne teise sellise kontingendi andmetega, et siis peab olema noh, selles mõttes nagu Eurostati andmete puhul ka vaatama. Aga Eurostati ülesanne ju tegelikult ongi ikkagi noh, vähemalt kõiki nende paljude liikmesriikide vahel võrreldavuse jagamine, tagamine. Ja ma lisan ka juurde, et tõepoolest, et teiste riikidega me saame ka võrrelda just neid enesihinnangulisi andmeid valdavalt. Et tegevuspiirang, pikaajalise haiguse olemasolu, tõsi, võib-olla need andmed on liiga vähe. Meil Eesti kohta ilmselt on rohkem andmed, kui me vaatame puuetega inimesi või vähenud töövõimega inimesi. Aga jah, siis me ei saa neid võrrelda teiste riikidega, sest nende süsteemid on võib-olla nii palju erinevad. Aga ma tean, et tegelikult Eurostati ja Euroopa komissioni soov on ka siin võib-olla liikuda natuke edasi, et mõelda, et kuidas just neid registriandmeid ka juurde saaks ja oleksid võrreldavad. Aga see on pikem teema. Ja üks soovitus veel, et kui tulevad sellised küsimused, et siis võib-olla on ka hea suunata ka või kaasata statistikaamet, sest mida enam nad saavad aru, kui palju need andmeid on vaja, seda vähem on need küsimusi, et kas nad ja kui palju nad peaksid need andmed avaldama või saaksid ka aru, et mis lõigetes tegelikult on andmed veel vaja. Tegelikult ma väga toetan seda mõtet, sellepärast, et võib-olla jääbki nagu see mulje, et igaüks peab nagu ise kuidagi need andmetega nagu noh, toime tulema oma nurgas tegutsema, aga statistikaamet oma nagu sellise, ta on ju ka kõvasti edasi arenenud viimase 5 aasta jooksul ja kauemgi, et ka nende ülesandeks on tuge pakkuda, aga küll võib-olla on hea mõte, enne ära saatmist siis äkki konsulteerida meilt kellegiga, kes on nagu selline erialaspetsialist, et vahel võib lihtsalt sellise üldise statistika ja võib-olla ka kiirustamise puhul nagu noh, kas mõni asi jääda kahesilma vahele või mõni tõlgendus olla selline, mida, noh, mis tuleb ka meile üllatusena, et siis ma arvan, et selline kolmepoolne koostöö nagu, aga jah, põhiline andmete kokkupani ja võiks olla ikkagi statistikaamet, sest neil on tõesti kõige suuremad võimalused praegu riigis selleks. Aitäh. Nii, meil on veel 5 minutit jäänud, aga tegelikuses, et ma veel täpsustan üle, et kas me saame siis teie slaide jagada osalejatega hiljem? Küsin siis esinejate käest. Jaa, kõik slaidid on, ja kõiki slaide võib jagada kõikiga, kes osa vastu huvi tunnevad ja ka nendega, kes siin ei osalenud täna või lihtsalt tahavad, et võib täiesti ka oma kodulehekülel üles panna, kui on huvi.
Aitäh, et ma usun küll, et me saame siis seda videot ka viipekeele tõlgega avaldada hiljem ka meie YouTube'is, et kes ei ole veel meie YouTube'i jälgija, siis kindlasti otsige üles õpikooda YouTube'is ja hakkake jälgijaks, et siis saate nagu esimesena meie salvestusi ja huvitavaid materjale näha seal. Aga tegelikuses ma arvan, et kui veel hiljem tekib küsimusi, siis võib edastada ka kirjalikult, et praeguseks ma arvan, et võime rahuliku südame ka lõpetada. Ja et meie poolt ka suur aitäh, et väga huvitav oli seda kokku panna ja kindlasti me rääkisime ainult väikese osa andmetest, mis on saadaval ja iga väiksemat teemat võiks, ma arvan, et iseenesest juba tund või kaks eraldi rääkida, et kui on mõtteid ja küsimusi, siis me kindlasti mõtleme kaasa ja ma väga loodan, et me edaspidi ka teeme koostööd, et just mis andmeid veel võiks olla ja täiendada seda sama puuetega inimeste lõimumise statistika tööd ka. Aga siis head päeva jätku kõigile ja järgmiste kordeni. Aitäh, nägemist. Aitäh kõigile. Aitäh, head aega. Nägemist.